ยังไม่ได้ถ่าย นี่ก็ต้องมาละ ดูดูนะ สวัสดีค่ะ le. Awˬ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ loꞈ la ve htaꞈ le, awˬ lawˉ peuˬ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. สวัสดีค่ะ YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ bon te leh ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Nyi hpawˇ nyi hpawˇ ve kaꞈ Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ nyi mehˍ le. Haꞈ lu diˬ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ. Ngaˬ hkawˇ ngaˬ k'awꞈ na le. Gaˬ la peuˬ k'o le gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ mehˍ k'oˆ leh le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ-a mehˍ k'oˆ leh le. Teˇ peuˬ peuˬ feu-a laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ g'a ve yoˬ le. A naˉ ma nehˉ-oˬ, teˇ htawˇ-e sheˍ. A naˉ pa nehˉ-oˬ, ha naˉ te. สบายดีไหม ว่าสบายดีนะครับ อ้อมใจ Channel ก็แล้ว สบายดีไหม ce mehˍ le. สบายดีค่ะ le, chehˇ sha chehˇ-oˬ. Oˬ, ngaˬ viˉ paˍ kaꞈ loꞈ laˇ-oˬ law mehˍ le, U A Cha. Good morning to my brother and sister. Good morning. Good morning. Good evening. Good evening le. Minnesota le, Minnesota, America mvuhˇmiˬ le, Minnesota hpawˇ chehˇ-a ve le. Awˬ viˉ paˍ ca uˉ leh awˬ viˉ ma kehˉ naˍ kaꞈ gaˬ la-oˬ law le. Awˬ naˉ ma nehˉ leh awˬ naˉ paˍ lonˉ-a awˬ g'aˇ piˇ la-oˬ law mehˍ le. Ngaˬ e kaꞈ gaˬ la-oˬ law le, ngaˬ e kaꞈ. ได้ยินค่ะ Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ ce mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ce le, awˬ bon jaˇ mehˍ. Facebook hpawˇ 235 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le, YouTube hpawˇ 48 g'aˇ le gaˬ la-oˬ law le. Shu a k'o awˬ hk'e awˬ e awˬ pa suhˍ leh awˬ hk'e awˬ caˇ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ maˇ g'a suhˍ caˍ piˇ sheˍ le. Anˇ htaˇ caˇ k'o leh maˇ taˇ leh. Cawˬ pawˆ pawˆ ciˉ g'a chehˇ keu piˇ-a shaˍ mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ haˉ g'a chehˇ piˇ le, aˬ teˇ hkui nawˬ hui naꞈ uˉ te daꞈ htaˇ shu maˇ k'awꞈ te loꞈ la tuˬ ve le. A ciˉ g'a ga chehˇ piˇ-a mehˍ le, gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. Hk'aˬ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ a naˉ ma nehˉ leh a naˉ paˍ lonˉ hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ puiˉ awˬ le Laˇ huˍ shiˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a ve le. Laˬ vuiˇ jaˇ ve mehˍ le, caꞈ poꞈ kaꞈ laiˉ hkeh tcuhˇ laˬ ve le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve aˉ poꞈ yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw. Caꞈ poꞈ lonˉ hk'a dehꞈ tcuhˇ laˬ ve k'oˆ piˇ-a. Caꞈ poꞈ laiˉ hkeh tcuhˇ laˬ ve mehˍ le. Loꞈ la leh le g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, taˇ luˇ piˇ le nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le teˇ peuˬ g'a ga chehˇ piˇ-a le. Laiˉ g'aˇ law k'o g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. G'aꞈ ca leh awˬ ca maˇ mawˬ heꞈ ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o, gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, piˇ ve le awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ le nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le a tcuhˉ feu a laˇ le. Saˍ laꞈ lonˉ doctor le, saˍ laꞈ lonˉ doctor Caˬ haˉ le, North Carolina hpawˇ chehˇ a ve le, yawˇ yehˬ kaꞈ ngaˬ ca guiˇ a ve mehˍ le. Haꞈ yuˬ la puiˉ jaˇ le, te caˍ te taw laˇ ve le, haꞈ lu diˬ caˇ ve saˍ laꞈ teˇ ca yoˬ le. Yawˇ yehˬ shehˍ ma le. Haꞈ yuˬ la ve le. Saˍ laꞈ ma iˉ hkawˇ le, iˉ hkawˇ, iˉ kawˇ le, le iˉ kawˇ mehˍ ve le. Saˍ laꞈ ma yawˇ kaꞈ hkehˇ chaw haꞈ yuˬ puiˉ jaˇ lawˬ le. Shu kanˉ te htaˇ k'o ngaˬ hui hk'a le zaꞈ ve k'o, saˍ laꞈ lonˉ Caˬ haˉ jehˬ awˬ k'ai htaˇ chi awˬ hk'e, yawˇ hui zuhꞈ htaˇ law k'o ngaˬ hui awˬ hk'e tu ve le. Ngaˬ hui awˬ tu ve k'oˆ ve, hk'e ngaˬ hui zuhꞈ htaˇ k'o yawˇ k'awꞈ tu ve naˉ, maˇ shuˍ daꞈ le, maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ le yawˇ jehˬ awˬ peu daꞈ jaˇ leh, taˇ vaˇ leh taˇ hkuiˇ peu daꞈ pa taw le, Kaˇlaˇ miˬ leh ngaˬ hui miˬ chi, chi pa taw leh awˬ hk'e maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, zuhꞈ meuˇ k'a ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ refresh a, teˇ hkeh chehˇ ve nawˬ maˇ chehˇ heˆ ve, ngaˬ teˇ hkeh chehˇ. Aoˬ law. Oˬ, saˍ laꞈ ca kaˇ bon nawˬ mawˇ kuˬ a laˇ oˬ le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ, OK, OK ceˇ, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, hawˍ daꞈ jaˇ lawˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ca kaˇ bon ve teˇ maˬ taˇ te mehˍ, yawˇ ve โทรศัพท์ ไลฟ์สด te chehˇ ve le. นั่น ว่าแล้ว Ha k'awꞈ k'oꞈ e. Chehˇ laˇ heˆ law le. Maˇ mehˆ, mehˆ awˬ hehˉ dawˇ nyi ma suhˍ g'a cawˬ k'o naˉ le. Taˇ te loꞈ la laˇ heˆ le, saˍ laꞈ ca kaˇ bon ve teˇ maˬ le. สวัสดีค่ะ le, สวัสดีค่ะ le, bon feu a laˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ maˇ laˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ le, hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ tuˉ k'o caˇ tu caˇ caˇ ve le. Awˬ chiˇ laˇ, awˬ chiˇ laˇ, awˬ chiˇ ceˇ le, Laˇ huˍ hkawˇ ceh kaꞈ le. Vaˇ tu caˇ caˇ ve le, caˇ tu le, caˇ tu le. Caˇ mehˍ chehˇ aw le, caˇ mehˍ chehˇ aw. Hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le. Hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 115 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le hk'e k'o, taˍ loꞈ e yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma aˬ ma hpehꞈ chehˇ ve le hk'e k'o, awˬ lawn peu lehˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ le สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyi chehˇ ve htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ ve mehˍ le. Hiˉ ha pa awˬ gu ha pa, yaꞈ nyi 13 nyi yoˬ le. 2021 hk'awꞈ nyi hk'awꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le, Facebook page ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve teˇ hpawˇ le chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi gaˬ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'aꞈ ca leh maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ mehˍ. Te leh kaꞈ chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e le YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve naˉ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ kaꞈ taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ le, กด subscribe leh hk'e cuˇ lo k'awehˉ htaꞈ g'a hiˆ laˇ sheˍ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, page hpawˇ maˇ k'oˆ le, page chi hpawˇ kaꞈ te laˇ hpehꞈ ve le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ Laˇ hu yaˇ le. ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve page yoˬ le. Chi ve lehˬ le Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon yoˬ le. Ngaˬ ve caˬ hkaˇ bon ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve mawˇ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve le sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu te lawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le yaꞈ nyi co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aꞈ yuˬ chehˇ ve lehˬ le, aˉ naˬ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh kaꞈ le awˬ kaˍ awˬ nuˇ awˬ bon cawˬ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn ehˉ kaꞈ le a ciˉ ciˉ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˬ teˇ hkui teˇ lawn peuˬ teˇ lawn le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceh naˉ uˉ tawˇ yaw ve teˇ maˇ te gaˇ le dawˬ hui ve hkawˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ hpawˇ awˬ lawn k'o, chaw paˉ awˬ ve awˬ lawn, oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpaw tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ peuˬ laˇ hpawˇ awˬ lawn k'o le teˇ geh naˉ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ laˇ hpawˇ teˇ pawˆ teˇ te loꞈ la le chi teˇ hkui hk'e taˇ te keu a sheˍ le. Hk'e te leh lawˬ hkawˇ ve โทรศัพท์ kaꞈ taˇ te laˇ heˆ le awˬ lawn k'o ไลฟ์สด te chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ le laiˉ g'aˇ loꞈ la leh laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ, kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ, liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve leuˉ leh kaꞈ le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ laˇ chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui awˬ lawn teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui taˍ loꞈ e yoˬ le saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ bon jaˇ le nawˬ kaꞈ. Chi teˇ tawn ngaˬ k'oˆ tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ pawˆ k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 160% cawˬ law le. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw mehˍ le. 160% cawˬ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ce mehˍ le. Oˬ, laiˉ จังหวัด te law le. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ nyi ma teˇ paˆ teˇ maˇ puˍ law le hk'a shuˍ ehˍ hpehˇ k'ai law le hk'a shuˍ ehˍ haꞈ ve law k'o naˉ le. Hk'e k'o teˇ paˆ uiˍ teˇ paˆ i maˇ k'ai law le. Yaꞈ nyi awˬ 60% ve chaw le, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ a laˬ hk'e teˇ hpawˇ le le kaꞈ k'ai ve law le. Hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ ti toˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi taˍ leh le 16 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ naˉ le, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ maˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Saꞈ caˬ hkaˇ bon 60% taˍ leh 70% ceˇ mehˍ le. 60 leh 70 gaˬ laˇ k'o maˇ oˬ ve jaˇ ve mehˍ le. A laˬ hk'e teˇ kaꞈ le le ca laˬ leh hk'e laˬ kaꞈ laˬ maˇ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve maˇ k'oˆ le, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ sheˍ le. K'ai laˬ laˬ ngaˬ hui chi nyiˇ cawˇ hk'e kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ caꞈ caꞈ kaˇ maˇ maˇ, mawˬ htawꞈ kaꞈ maˇ maˇ leh, aˬ meh teˇ hkui kiˍ jaˇ ve pa taw g'aˇ hteꞈ vaˇ dawˇ k'o le, mvuhˇ yeˬ hkui chi awˬ hk'e yaꞈ k'aw leˆ ve naˉ. Chi pa taw leh hk'e mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ le. Hk'e k'o hk'e mawˬ htawꞈ g'aꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o mvuhˇ yeˬ hpaˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ doˆ pfuhˇ a taˍ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, k'ai k'ai laˬ laˬ ve mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ le, a yiˇ yuˬ leh le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh laˬ ve a ma ma na le. Pehˬ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh laˬ ve puiˉ caˇ k'oˆ peuˬ veu laˇ ve hk'e lo a naˍ ceˇ, faˆ tcuhˇ a naˍ ceˇ, tcuhˬ yehˇ a naˍ, tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ le. Hk'e te leh yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ lawn k'o le, mawꞈ k'aw hkui seh laꞈ seh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ le. Le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ laˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ a naˍ awˬ puˇ ma chi ไวรัส teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh le hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ ve, te leh kaꞈ le caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te le g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve caˇ yaꞈ dawˬ yaꞈ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ nga e ve le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui haw teˇ hkui gawˬ chi kaꞈ le mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a naˍ a gawˬ awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve le. Vuiˬ teˇ hpaˍ, meh caˇ laˇ teˇ hpaˍ le, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve awˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, yehˬ hk'aw lo laˬ puiˉ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e สติ te sheˍ le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ kaꞈ cawˬ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve k'o, aˬ ma te le k'o, chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca naˬ ca gawˬ laˇ-oˬ shuˍ shaꞈ jaˇ le. Laˇ tcuhˉ yawˬ k'ai ve k'o lehˬ, hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ jaˇ le. Hpaˇ kaꞈ teˇ nyiˇ toˆ k'awꞈ keu-a leh oˇ kaꞈ k'awꞈ mui law ve k'oˆ kaꞈ a loˬ. Chaw k'awꞈ maˇ le. Awˬ kaˬ lo yaˇ daꞈ k'oˆ a kaꞈ ngaˬ nyi nyi yaˇ daꞈ maˇ g'a-oˬ le. Yaˇ daꞈ kaꞈ maˇ g'a-oˬ, maˇ te le k'o chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw naˬ maˇ jaˇ leh. Chaw naˬ maˇ jaˇ le. Suhˉ yoˬ kaꞈ biˇ ve le, chaw kaꞈ biˇ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ โรงพยาบาลสันทราย awˬ k'ai-a ve le, po hto chaw maˇ ve cawˬ-e maˇ heˆ le, teˇ hkawꞈ vaˇ hpaˆ hk'e mui law-a ve le. Ngaˬ pa cheˇ haꞈ leh suhˉ yoˬ suhˍ k'ai piˇ ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ le, hk'e k'o, chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le awˬ lawn k'o, naˍ laˇ k'o, suhˉ yoˬ k'ai k'o le hkiˉ jaˇ le, g'a faˍ jaˇ. Mawꞈ k'aw chi kaꞈ hpa beh tuˬ ve teˇ toˆ keu-a kaꞈ shaˉ mvuhˬ k'oˆ ve chaw le, nyiˇ toˆ k'awꞈ keu piˇ-a k'o, a loˉ hk'a cawˇ-e mvuhˬ ve yoˬ le. Oˉ k'oˍ kaꞈ viˇ hk'e hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, maˇ faˍ k'o kaꞈ k'awꞈ kawˆ tuˬ k'awꞈ cawˬ ve le, chaw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ yuˇ-e te k'o le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ laˬ ve naˍ kaꞈ maˇ shiˍ naˉ le. Hk'e k'o kawˆ tuˬ cawˬ le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˉ bon-a, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด hk'aˬ hk'e le naˍ le. Hk'a lehˬ hpaw leh gu teh ve le, yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ-a law le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ yawˇ tehˆ nyi g'a taˍ ve chaw caˇ laˇ le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 23,418 g'aˇ law mehˍ le. Maˇ jaˇ-oˬ ve, yaꞈ nyi yoˬ hehˉ le. 23,418 g'aˇ. 23,000 g'aˇ. Poˬ hto poˬ hto teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ taˆ la ve le, yawˇ la ve maˇ ca heˆ law mehˍ le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a le naˍ le yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e, awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la chi k'awˇ g'aˇ ceh tiˉ law mehˍ le. Teˇ hkui shu ciˉ caˍ maˇ laˬ-o law le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ leh le. Chi awˬ hk'e k'awˇ g'aˇ ceh, chi hk'e te htawnˍ yaˇ tehˆ g'a ve kaꞈ 388 g'aˇ ceh. Awˬ leuˉ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve tiˉ tiˉ yoˬ ce mehˍ le. Hk'e k'o 23,418 g'aˇ hk'e te yaꞈ nyi gu na g'a ve kaꞈ, 2083 g'aˇ cawˬ law le. 2083 g'aˇ le. Hk'e k'o chaw naˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'o, 863,189 g'aˇ yoˬ ce mehˍ le. Chi ve hk'a peu-eˬ ve le, 860,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ law le. 863,189 g'aˇ le. Hk'e te leh chaw suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le yaꞈ nyi. Chaw suh ve kaꞈ 184 g'aˇ cawˬ law le. K'awꞈ maˇ taˆ la law le, a nyi aꞈ kehˉ le. Hk'e te leh chaw suh ve caˇ laˇ pawˇ daꞈ k'o hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le naˍ. Chaw suh ve caˇ laˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 7,126 g'aˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e a nyi k'awꞈ htaˇ te leh chi hk'awꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ paˇ k'o awˬ hk'e 732 g'aˇ yoˬ. Yoˬ, a nyi hk'awꞈ ve awˬ chi maˇ heˆ le, chaw suh ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ-oˬ ve chi chi hk'awꞈ paˇ awˬ yoˬ le, chaw suh maˇ jaˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ le, a naˍ โควิด สายพันธุ์เดลต้า chi ve htaꞈ pa taw, chaw naˬ ve kaꞈ pehˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ leh chaw suh ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o a naˍ chi lehˬ, htaꞈ pehˆ maˇ hpehꞈ law le, shaˍ caˬ hkaˉ bon-a le. สติ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ g'a faˍ law le. Ngaˬ hui สติ g'a cawˬ ve yoˬ le. สติ maˇ cawˬ law k'o lehˬ, ngaˬ hui a hpehꞈ-a laˇ k'o hk'e, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve le. Gu g'a naˍ, maˇ gu g'a naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ le, maˇ shiˍ le, dawˇ haˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le naˍ le, a ciˉ k'awꞈ nyi a le. Yaꞈ nyi tehˆ g'a ve awˬ hk'e 62 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. 62 g'aˇ, Ceˇ maiˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ pawˇ law k'o, 6247 g'aˇ law le. 600 g'aˇ hpaˆ le. Le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve le chi le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw suh ve cawˬ laˇ. Chaw suh ve cawˬ law mehˍ le yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi chaw nyiˇ g'aˇ suh law mehˍ le. Oˬ, peuˬ laˇ htaˇ shehˆ g'aˇ k'aˇ ve k'oˆ ve. Nyiˇ ve shehˆ g'aˇ k'aˇ ve. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ tiˉ tuˬ dawˇ leh nyiˇ g'aˇ suh law mehˍ le. Nyiˇ g'aˇ suh ve chaw suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ tehꞈ chi hkui caˇ laˇ 33 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve law le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'e te leh teˇ hkui naˬ jaˇ leh le suh naˍ tiꞈ naˍ maˇ shuˍ ve kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'aˇ heˆ law le. Chaw shehˆ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo chi hkui awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh leh teˇ g'aˇ tiˉ k'aˇ heˆ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, gu na-e ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e, 5398 g'aˇ cawˬ law le. Awˬ naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ sheˍ ve kaꞈ 784 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ceˇ maiˍ le. 84 g'aˇ le. Le Ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le, Ceˇ haiˉ hpawˇ. Ceˇ haiˉ hpawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ keu piˇ k'o, Ceˇ haiˉ chaw tiˉ diˇ la k'oˆ ma. Ngaˬ chaw k'oˆ laˇ ve, Ca nawˬ สถิติ ข้อมูล keu a shi a cawˬ leh k'o la, yaꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e ceˇ hehˇ ve le. สถานการณ์โควิด-19 เชียงราย le. Ceˇ hehˇ awˬ hk'e chi yawˇ สาธารณสุข tawˆ a ve mehˍ le. Le สาธารณสุข piˇ laˇ ve liꞈ sa taˇ le. Ngaˬ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve, a ca nawˬ keu a ve maˇ cawˇ k'oˆ ve chi a ma te le k'o, yawˇ k'oˆ ve chaw maˇ jaˇ hk'e k'oˆ leh le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shu a shu yaꞈ teˇ hpaˍ kanˉ te paˍ keu a ve hk'a shuˍ k'oˆ laˇ ve le, k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi chi awˬ hk'e caˇ laˇ le awˬ suhˉ 40 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le, 40 g'aˇ gaˬ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ pawˆ a law k'o lehˬ, 2215 g'aˇ gaˬ. 2215 g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ le, ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ. Hk'e te leh awˬ hk'e 1732 g'aˇ chi awˬ hk'e gu na ve, haꞈ shaˉ na awˬ leh aˉ hk'aw k'oꞈ e yoˬ ve. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'aˉ ve awˬ hk'e 259 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw suh ve cawˬ laˇ, yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ law, 24 g'aˇ ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o a sheh 40 g'aˇ ve chi a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ cawˬ le, hk'aw teˇ hk'aw kaꞈ teˇ hk'aw le, hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ mawˬ a ve le, nyi nyi shaˍ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ hk'aw le na, awˬ lawn teˇ kaꞈ chi อำเภอเมือง shehˆ g'aˇ law mehˍ le. Ceˇ haiˇ ve awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ le. Hk'e te leh อำเภอแม่สาย kaꞈ teˇ g'aˇ law, teˇ g'aˇ le. อำเภอเทิง อำเภอเทิง le, awˬ g'aˇ, awˬ g'aˇ. Hk'e te leh อำเภอแม่จัน nawˬ ciˉ k'oˆ piˇ ngaˬ maˇ k'oˆ haˉ. 10 g'aˇ ceˇ mehˍ le, yaꞈ nyi le อำเภอแม่จัน le 10 g'aˇ gaˬ ve law le. 10 g'aˇ. Maˇ jaˇ law mehˍ le, shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve meh caˇ awˬ lawn mehˍ le. Ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chehˇ maˇ jaˇ ve, meh caˇ leh meh faˇ loˬ le. Hk'e k'o hk'e 10 g'aˇ ceˇ mehˍ le, shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. เวียงแก่น kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, เวียงแก่น Ceˇ hkawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh hk'e naˆ tsuhˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ la ve le, yuˬ laˇ leh yuˬ hk'awꞈ laˇ leh naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu la ve kaꞈ 19 g'aˇ. Hk'e te leh hk'e htawnˍ hk'aw lo kaꞈ tehˆ g'a ve teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le ceˇ haiˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve a ciˉ na haˍ le, htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a peu-eˬ ve a maˇ k'oˆ k'ai heꞈ htaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 62 g'aˇ tehˆ g'a ve chi le hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ shaꞈ ca hk'a bon hk'a kaꞈ le. หมู่ 10 ตำบลหางดง le, อำเภอฮอด ceˇ mehˍ le. 30 g'aˇ ceˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law mehˍ le. 30 g'aˇ coˇ hpawˇ k'o hk'e maˇ oˬ ve hk'e yaˇ chaw yaˇ yoˬ le, yaˇ chaw yaˇ chehˇ maˇ ve le. 30 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ อำเภอฮอด le, จังหวัด ceˇ maˬ yoˬ le อำเภอฮอด chi le. Peuˬ aˉ k'o โรงแรม Le Méridien k'o mehˍ le, teˇ peuˬ k'awꞈ k'oˆ e nawˬ. Le Méridien. Kaˇ laˇ maˬ hk'e k'ai laˇ. Yehˬ k'a hk'aw kaꞈ yaꞈ nyi teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a, mvuhˇ kaꞈ ve kanˉ te ve chaw le, yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ pfuhˇ k'oꞈ e leh yehˬ k'a hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ lehˬ ร้าน Inter Fabric nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw suhˉ teˇ kaꞈ yoˬ le, yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a ve le. Hk'e te aˉ lehˬ peuˬ laˬ taˉ ve a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ, g'a caˉ daꞈ g'a mawˬ daꞈ taˉ leh le a naˍ k'awꞈ g'a veu laˇ ve awˬ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh nyiˇ g'aˇ chaw le a naˍ g'a veu laˇ kuiˬ le pehˉ veu laˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Ca maˇ g'a leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ceˇ ce le, chi nyiˇ g'aˇ k'awꞈ teˇ hk'aˇ g'a laˇ ve naˍ le. Yawˇ ca heˍ ve le chi hk'e teˇ moˍ law k'o. Hk'e k'o ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve awˬ 25 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui le a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ve awˬ moˍ lonˉ chaw le, cluster awˬ moˍ lonˉ maˇ jaˇ ve chaw อำเภอฮอด law ceˇ shaꞈ ca hk'a bon, อำเภอฮอด law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ faꞈ le chi teˇ hkui hoˆ ve ceˇ awˬ ti nyiˇ kaꞈ le. A ma teˇ kaꞈ le k'o nyi awˬ lawn teˇ kaꞈ teˇ maˬ โรงแรม Le Méridien, Le Méridien. Peuˬ aˉ leh le nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ร้าน Inter Fabric, Fabric le, kaˇ yaꞈ k'aw วิชยานนท์ le ช้างม้อย teˇ taw hpawˇ ceˇ. Chi nyiˇ kaꞈ teˇ chaw awˬ nyi shaˍ hoˆ ve ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw hoˆ baˬ e ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve le, ตำบลหางดง อำเภอฮอด le moˍ teˇ chi awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui a naˍ tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ 57 g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to le mawꞈ k'aw hpa beh leh hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le, hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ. Vuiˇ jaˇ le. หางดง สันป่าตอง leh hk'e oˇ nu k'awꞈ k'ai heꞈ ve le, จอมทอง hawˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve a ciˉ nyi a haˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai-oˬ naˉ le. Hk'e k'ai law le. Ceˇ maˬ 62 g'aˇ le yaꞈ nyi le, ceˇ haiˇ 40 g'aˇ le, Phayao hpawˇ 31 g'aˇ le. Le, จังหวัดน่าน hpawˇ 56 g'aˇ, จังหวัดแพร่ hpawˇ 40 g'aˇ, จังหวัดลำปาง hpawˇ 31 g'aˇ, ลำพูน hpawˇ maˇ cawˬ law. ศูนย์ ceˇ mehˍ le, yaꞈ nyi ลำพูน maˇ cawˬ law le. Hk'e te leh naˍ, le, hk'e te leh mehˬ haw shawˉ hpawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ yaꞈ sheh nawˬ k'oˆ chehˇ ve le ceˇ haˉ awˬ chaw le, laˇ yaˇ suhˍ โกดัง awˬ hk'aw lo chaw a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ ha g'aˇ hpaˆ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ca la awˬ mui awˬ mui tawˆ la ve hehˉ le. Laiˉ g'aˇ nawˬ k'oˆ laˇ ve nawˬ keu a ve a cawˇ le naˍ k'oˆ ve chaw le, yawˇ teˇ pawˆ tiˉ maˇ tawˆ la heꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ mui awˬ mui tawˆ la tuˬ yoˬ le ca la le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ โกดัง le, laˇ yaˇ suhˍ teˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ shawˉ pawˍ liꞈ sa taˇ k'awꞈ law nyi a le. Ca la oˇ maˇ tawˆ la sheˍ teˇ hpaˍ k'o nyi ma hk'aw keu a ve law le. Le, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh nyi a shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo mawˇ haw daꞈ ve taˇ kaꞈ te kuiˬ le laiˉ ceuˬ ve hpawˇ peuˬ laˇ htaˇ le, hui jaˇ ve le shaˍ ca hk'oˆ pa, po htoˇ chaw k'oˆ piˇ g'aw nyiˇ hk'e yoˬ le g'a beuˆ daꞈ ve le. Taˇ hkui kaꞈ lonˉ hpawˇ tcuh cawˬ ve le nawˬ k'ai jaw laˇ. Po htoˇ yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ k'ai mawˇ haw ve le, k'ai kaꞈ g'a beuˆ daꞈ k'ai ve mehˍ, g'a cehˬ nyuˆ daꞈ k'ai ve le. Dawˇ nawˇ le a, taˇ hkui htaˇ kaꞈ lonˉ ตลาดต้นลำไย hpawˇ le oˇ yaꞈ k'aw k'ai kaꞈ ขนมเส้น caˇ ve a, mawˇ haw ve caˇ tuˬ haw ve le. A lo guiˇ tuˇ guiˇ tuˇ leh caˇ caˇ hui a k'o, caˇ caˇ leh dawˬ dawˬ leh hk'e te juˇ tuˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ laˬ k'o, viˉ teˇ hpaˍ laˬ k'o kaꞈ caˇ suhˍ guiˇ piˇ ve naˉ, teˇ hkui k'o gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ Facebook hk'aw keu a mawˬ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ, ceˇ maˬ nyi ma haˍ jaˇ ceˇ, kaꞈ lonˉ cuˬ hawˇ ขนมเส้น caˇ ve nyi ma haˍ jaˇ ceˇ le, g'uˇ caˇ chi ma chi ma caˇ ve ceˇ le. G'uˇ caˇ kaꞈ te le ขนมเส้น g'aˇ uiˍ kaꞈ le, g'aˇ uiˍ kaꞈ hk'a biˇ caˇ tehꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o แคบหมู teˇ g'uiˬ naˉ le laiˉ ceuˬ le, maˇ kaꞈ maˇ hk'aˇ le teˇ hkehˇ ve a 15 baꞈ 20 baꞈ le. A mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le guiˇ guiˇ leh caˇ kuiˬ awˬ ti le yaˇ nehˬ chaw aˉ yaˇ miˇ haˉ guiˇ maˇ jaˇ ve awˬ ti yoˬ le. Teˇ hkui chaw maˇ maˇ-oˬ ceˇ mehˍ le, mawˇ hawˇ ve kaꞈ hk'aˬ ma e maˇ cawˬ ceˇ awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ lawn k'o g'awˬ laˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ k'oˆ ve shaˍ ca hk'oˆ. Caˇ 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 e gaˇ ve k'o hk'e kaꞈ kawˆ shaiˉ kawˆ shaiˉ te k'o a ma te kaꞈ caˇ maˇ mehˍ awˬ lawn k'oˆ ve aˉ hk'awꞈ meh htaꞈ te caˍ laˇ ve mehˆ k'o le. Te leh kaꞈ le taˇ hkui tcuh mawˇ hawˇ kuiˬ taˇ kaꞈ te kuiˬ le naˉ baˬ saˇ k'oˆ ve chaw hui jaˇ ve awˬ ti yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui shu mawˇ teh hawˇ a ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ ceˇ. Chi teˇ hkui hoˆ peuˬ lawˬ le k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui taˇ kaꞈ te hpawˇ ve chi teˇ hkui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui lehˬ, a laˬ hk'e toˬ nyi aꞈ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e โรงแรม teˇ hpaˍ le, hoˆ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e a suhˉ htaˇ k'o 50% hk'e hoˆ k'oˆ ve chi teˇ hkui awˬ hk'e 100 percent gaˬ, 100 percent gaˬ yoˬ te chehˇ lawˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hpawˇ a k'oˆ kaꞈ, kanˉ te paˍ g'aˇ hpfuhˇ g'a piˇ, g'aˇ hpfuhˇ g'a piˇ, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ cawˬ kaꞈ g'a peuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ ti maˇ cawˬ shu geh ngaˬ k'o awˬ ti hpfuhˇ kaꞈ g'a piˇ ve mawˇ k'o eˬ maˇ hawˇ g'a hk'e te k'o chehˇ maˇ g'a le saiˍ kaꞈ hoˆ baˬ e ve maˇ jaˇ mehˍ. Chi hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ mehˍ leh le, ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ shuˍ nyi ma haˍ lawˬ lawˬ hpehꞈ la tuˬ chi haˍ jaˇ ceˇ. Yaꞈ shawˉ htaˇ ngaˬ g'a teˇ naꞈ tu leh, oˇ ve yawˇ บทความ k'o naˉ ne chi จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ ve นายกสมาคมการท่องเที่ยวแห่งจังหวัดเชียงใหม่ k'oˆ ve naˉ, yawˇ k'oˆ ve bvuhꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o hk'e peuˬ laˬ htaˇ law k'o, hpu li pehˉ li kanˉ ka po teˇ mvuhˇ naˉ ba saˇ teˇ taw k'ai k'o, awˬ peu hawehˆ hk'e k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o hk'e kaˇ kaꞈ teˇ hkui tiˉ k'ai cawˇ ve kaꞈ awˬ naˍ liꞈ kaꞈ g'a k'ai la ve naˉ le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon a chi awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ k'oˆ ma. Chi teˇ hkui chaw naˍ manˇ 100 pa ve a laˬ hk'e teˇ pawˆ teˇ pawˆ teˇ pawˆ le, teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ keu a kaꞈ, oˇ g'a yehˇ ve mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o nyiˇ suhˉ teˇ pawˆ mehˆ kaꞈ teˇ suhˉ hpaˆ teˇ pawˆ kaˇ naˍ manˇ g'a keu ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o le mawˬ htawꞈ kaˇ peh jaˇ hk'e k'o awˬ meuˇ a k'ai maˇ gaˬ ka hkaˇ ve. Hk'e k'o teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ k'ai cawˇ kaꞈ 2 ชั่วโมง g'a k'ai ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve le ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui oˇ hk'e ve ceuˇ caꞈ maˇ mawˬ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ k'awehˇ le. Yoˬ k'awehˇ te leh hk'e te leh kaˇ kaꞈ naˍ manˇ chi ma ma maˇ caˇ ve naˉ yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ นายกสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ k'oˆ ve yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e hpehꞈ a jaˇ oˬ. Ceˇ mehˍ le laiˉ hk'awꞈ g'a k'awꞈ k'ai hehˉ ceˇ lehˬ hk'e k'o, a naˍ chi mehˇ leh kaꞈ laꞈ tcuh laˇ maˇ taˆ la gaˬ ve naˉ, maˇ tu la gaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e k'o, i ve kaꞈ awˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ le, i awˬ ve kaꞈ awˇ ngaˇ hk'awꞈ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a leh awˬ to hk'a leh a shaˉ leh teˇ pawˆ awˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ ca k'awꞈ guˇ la nyi daꞈ la naˍ le. Ceˇ maˬ kaꞈ le, chi teˇ hkui mvuhˇ miˬ tawˍ mvuhˇ miˬ guˇ ve kaꞈ le hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ i jaˇ awˬ mehˍ le. Shaˍ ca hkaˇ bon a le. Hk'e k'o ceˇ maˬ kaꞈ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ maˇ laˬ, Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ kaꞈ laˬ ve maˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le ceˇ maˬ le, peuˬ laˬ htaˇ law k'o Hehˉ paˍ ma g'a laˬ laˇ k'o g'a pehˇ jaˇ le. Chaw yaˇ miˇ kaꞈ hk'a biˇ Kaˇlaˇ g'a k'awꞈ laˬ laˇ k'o Kaˇlaˇ kaꞈ awˬ moˍ lonˉ a, Koˇriˇ chaw la, Jaˍpaˍ chaw la, a lo, oˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ kaˇ teˇ tcuhˉ ca g'aꞈ caˉ leh, a ma te le k'o hk'e, kaˇ g'aꞈ caˇ ve le mvuhˇ hpeuꞈ k'o, uˉ beuˇ g'aꞈ ve le. Oˇ hk'e ca g'aꞈ ve kanˉ hpehꞈ k'o ca g'aꞈ ve, a lo suhˍ maˇ suhˍ kaꞈ yaw daꞈ k'ai ve naˉ le. Oˇ hk'e k'ai ve, hk'e k'o oˇ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ tuˬ chehˇ a haˍ jaˇ oˬ ce le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ ve shaˍ ca hkaˇ bon. Chi teˇ hkui le la yaˇ suhˍ peuˬ laˇ htaˇ law k'o lehˬ le awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ mehˍ daꞈ daꞈ ve awˬ suhˍ lonˉ cho cho lehˬ, neˇ hui tcuhˉ caꞈ maˇ g'a caˇ a ma te le k'oˆ k'o maˇ oˬ ve awˬ baˬ mvuhˇ miˬ Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ teˇ haw tawˆ e ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi paˍ ve ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon haˍ k'aˉ jaˇ le la yaˇ miˬ te a ve maˇ jaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo la yaˇ suhˍ vuiˬ chehˇ ve chi le jehˇ ve ceˇ, yaꞈ nyi taˍ jehˇ ve ceˇ mehˍ le. La yaˇ suhˍ kaꞈ hk'e te le ceˇ le. Haˍ k'aˉ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ la yaˇ miˬ te a ve maˇ jaˇ le g'a hteꞈ shaˉ ve awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ jehˇ tuˬ yoˬ ceˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve la yaˇ suhˍ haꞈ vuiˬ ve hk'a peu-eˬ jehˇ ve ceˇ hk'a peu-eˬ 66 บริษัท ceˇ hoˬ le. Shaˉ chi caꞈ le mawˬ k'o kaꞈ le. Hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui jehˇ ve chi awˬ hk'e, oˇ ve awˬ shiˍ maˇ ehˉ cawˬ law ceˇ, oˇ ve เพลี้ยแป้ง k'oˆ ve naˉ, la yaˇ suhˍ hk'aw le. Hk'e te leh awˬ hpfuhˇ maˇ ehˉ cawˬ law ceˇ, hk'e te yawˇ maˇ haꞈ ve 66 บริษัท ceˇ. Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ hk'a peu-eˬ huˉ a laˇ k'o lehˬ le, haˍ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui kaꞈ hawˉ caˇ haˍ jaˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ maˇ k'awꞈ shaˍ laˇ k'o lehˬ, hk'a caweh maˇ tawˆ mehˍ le. Teˇ nyi teˇ nyi la shiˍ hkaˆ hkuꞈ ce tiˉ ve le. Laiˉ g'a k'awꞈ k'oˆ ve le, la yaˇ suhˍ kaꞈ te te k'o le, awˬ suhˍ maˇ uiˍ ve teˇ moˍ k'o nyiˇ shehˆ baꞈ g'a ve ceˇ. Poiˉ keu hpu kaꞈ maˇ hk'awꞈ ce le, shaˉ hpu kaꞈ maˇ hk'awꞈ, haꞈ shaˉ hpu kaꞈ maˇ hk'awꞈ k'oˆ leh le, te caˇ muiˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ hkui hk'a caweh hehˉ tehꞈ chehˇ ve le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve, chi teˇ hkui oˇ ve luˇ hpaˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o beuꞈ jaˇ k'oˆ leh taˆ kaꞈ taˆ baˬ chehˇ mawˬ k'oˆ ve. Hk'e te leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ heˍ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ miˬ chaw ga daꞈ a veuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te ga daꞈ a le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi มังคุด teˇ hpaˍ maˇ cawˬ maˇ le, มังคุด maˇ cawˬ, ทุเรียน maˇ cawˬ le, ลองกอง teˇ hpaˍ tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ hk'e k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve มังคุด teˇ hpaˍ le, hk'e te leh awˬ ลองกอง teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hawˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ a ma le peh jaˇ ve, la yaˇ suhˍ cawˬ ve, liˇ ci suhˍ cawˬ ve, avocado cawˬ ve naˉ, maˇ moˍ suhˍ cawˬ ve, chi ve awˬ hk'e chaw Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw peh jaˇ ve. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw ve awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ pa hawˇ daꞈ tuˬ ceˇ le, pa caˇ daꞈ k'oˆ ve naˉ ne le. Awˬ lawn k'o oˇ hk'e maˇ te k'o, ha k'aˉ tuˬ loˍ ve le, moˇ paˆ awˬ kaꞈ chehˇ maˇ g'a, chaw paˆ awˬ kaꞈ chehˇ maˇ g'a, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ caˇ leh ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga daꞈ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ pa caˇ daꞈ ve le, pa daꞈ ve le. Hk'e te laˇ k'o pa daꞈ ve le. Ngaˬ ka lonˉ teˇ ka lonˉ g'awˬ chi k'o moˇ paˆ awˬ yehˬ k'o moˇ paˆ teˇ pawˆ teˇ ka lonˉ g'a k'awꞈ g'awˬ taˆ la ve le, pa daꞈ ve le. Hk'e k'o a suh teˇ suhˉ ngaˬ hui kaꞈ g'a ga vuiˬ piˇ ve le, ngaˬ nyi a kaꞈ 60 kiˇ lo g'a vuiˬ piˇ mehˍ le, มังคุด le. มังคุด le. Mehˍ a law, 10 kiˇ lo ve a 180 le hk'e k'o, 1 kiˇ lo ve a 18 baꞈ hk'e toˆ ve naˉ le. 10 kiˇ lo ve kaꞈ 180 baꞈ teˇ g'a vuiˬ ve le. Maˇ maˇ hk'aˆ jaˇ le hk'e k'o, peuˬ laˇ htaˇ law k'o มังคุด chaw 1 kiˇ lo 50 60 mehˍ shaˍ ca hkaˇ bon. Hpu maˇ cawˬ k'o kaꞈ g'a caˇ tuˬ haˍ le มังคุด kaꞈ le. Oˇ htaˇ k'o 60 baꞈ a ciˉ uiˍ jaˇ k'o 70 80 kaꞈ k'oˆ ve mehˍ le hk'e k'o, oˇ ve awˬ yawˇ ku kaꞈ maˇ cawˬ hk'e k'o awˬ ha k'oˆ ve naˉ teˇ hkui awˬ hk'e 10 kiˇ lo ve kaꞈ 180 paw jaˇ le. Paw jaˇ oˬ le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ga daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ loꞈ e shaˍ le. เศรษฐกิจ maˇ daꞈ le g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ shaˉ chi ve naˉ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ shaˉ chi jaˇ le hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon kaꞈ Ha k'aˉ ha pehˇ ve nyi ma cawˬ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ baꞈ maˇ cawˬ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ feu piˇ chehˇ ve le. โครงการ chi awˬ lawn teˇ hkui awˬ leh meuˇ hpawˇ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le, awˬ ti nyiˇ hk'oˆ nyiˇ jaˇ nyiˇ jaˇ leuˉ ve ceˇ le. Nyiˇ jaˇ leuˉ ve, nyiˇ leuˉ jaˇ ve, ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ gu laˇ ve le. Nyiˇ jaˇ leuˉ ve 29 จังหวัด cawˬ ve mehˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh le ประกันสังคม มาตรา 39, 33, 39, 41 moˍ htaꞈ le ga piˇ chehˇ ve. Hk'e k'o ประกันสังคม มาตรา 33 teˇ moˍ law k'o teˇ g'aˇ ve 2500 baꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ประกันสังคม มาตรา 39 leh 40 teˇ moˍ law k'o teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ le, 5000 baꞈ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hpu chi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ loꞈ la tuˬ le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ ti nyiˇ jaˇ leuˉ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ a ve cawˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o le 10 จังหวัด le awˉ lawˉ nyiˇ jaˇ ve chi le, 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo chi teˇ ha pa 24 nyi htaˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 29 จังหวัด ve le, 29 จังหวัด 10 จังหวัด k'aw lawˉ k'o 24 nyi htaˇ g'a tuˬ ve จังหวัด กรุงเทพ ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม ยะลา สงขลา นราธิวาส ปัตตานี le. Chi 10 จังหวัด chi le 24 nyi htaˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ประกันสังคม มาตรา 40 awˬ hk'aw lo awˬ meh caˇ laˇ maˇ g'a keu heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, 10 nyi 8 ha pa chi awˬ hk'aw lo haˆ te peuˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Peuˬ ve le, le, haˆ te peuˬ k'oˆ ve law le, maˇ heˆ k'o maˇ g'a la ve naˉ le. Hk'awꞈ nawˉ lehˬ ve law le, 19 จังหวัด awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le มาตรา 40 teˇ moˍ law k'o le, 24 nyi g'uˇ suhˍ le มาตรา 40 teˇ moˍ law k'o 24 nyi g'uˇ suhˍ ประกันสังคม มาตรา 40 maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ลงทะเบียน ceˇ shaˍ caˬ hkaˉ bon. Chi le มาตรา 40 awˬ meh maˇ g'a keu heꞈ ve teˇ moˍ le, นอกระบบ teˇ moˍ le, 24 nyi 8 ha pa g'uˇ suhˍ awˬ meh haˆ keu ceˇ. Haˆ keu ceˇ mehˍ le, ha pa peuˬ hpawˇ k'o g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, 24 nyi htaˇ g'uˇ suhˍ awˬ meh haˆ g'a keu ve จังหวัด teˇ hpaˍ le chi awˬ g'a ve maˇ heˆ leh maˇ heˆ mehˍ le. ประกันสังคม มาตรา 40 awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ keu heꞈ ve teˇ moˍ naˉ le, 24 nyi g'uˇ suhˍ le chi teˇ ha pa g'uˇ suhˍ haˆ keu ceˇ. อยุธยา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ลพบุรี สระบุรี นครราชสีมา นครนายก le เพชรบูรณ์ สิงห์บุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง กาญจนบุรี ราชบุรี ปราจีนบุรี เพชรบุรี ตาก ระยอง สมุทรสงคราม ประจวบ จังหวัดตาก kaꞈ geh a law mehˍ le, awˬ ti nyiˇ jaˇ leuˉ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ จังหวัดตาก hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ le, ngaˬ hui ประกันสังคม มาตรา 33 maˇ cawˬ, 39 maˇ cawˬ, 40 kaꞈ maˇ cawˬ heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o le, chi teˇ ha pa 24 nyi le 8 ha pa g'uˇ suhˍ le, haˆ ca ลงทะเบียน ceˇ mehˍ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ leh k'o maˇ g'a la le. Chi teˇ ha pa le 8 ha pa 24 nyi g'uˇ suhˍ le, ประกันสังคม มาตรา 40 awˬ hk'aw lo maˇ geh heꞈ ve, maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ca ลงทะเบียน ceˇ. A ma te ngaˬ จังหวัดตาก เน้น ve le k'oˆ k'o le, จังหวัดตาก chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve le. Laˇ huˍ yaˇ le, Laˇ huˍ sehˉ lehˉ, Laˇ huˍ a maˇ heˆ le, Laˇ huˍ sehˉ lehˉ, Laˇ huˍ shi chehˇ maˇ ve le. Chehˇ a le, Laˇ huˍ naˆ kaꞈ le hk'e k'o, chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ จังหวัดตาก hpawˇ chehˇ a ve le. Teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ g'a ve ceˇ le, ประกันสังคม มาตรา 40 awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ le, 5000 baꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ ha pa 24 nyi g'uˇ suhˍ haˆ te mehˍ le chaw, aˬ mvuhˇ teˇ hkui nawˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le, k'oˆ peuˬ kaꞈ k'oˆ te leh nawˬ hui htaꞈ nawˬ laˇ chehˇ ve le. Hk'a dehꞈ te oˬ ve chaw teˇ moˍ g'a ลงทะเบียน ve k'oˆ chehˇ ve le. Te oˬ ve chaw teˇ moˍ law k'o law a ceˇ hpu law haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ประกันสังคม มาตรา 40 awˬ hk'aw lo maˇ g'a ขึ้นทะเบียน sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ca ขึ้นทะเบียน k'oˆ ve le. Hk'e te leh, hk'e te leh k'awꞈ na heꞈ mehˍ le. Hk'e te leh kaꞈ le, laiˉ g'aˇ k'awꞈ na yaꞈ law shaˍ caˬ hkaˉ bon. ประกันสังคม มาตรา 40 ลงทะเบียน k'o, baꞈ hk'aw co shu yuˬ hk'awꞈ e la le naˍ, baꞈ htaw shu yuˬ hk'awꞈ e la le naˍ. Awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ taˍ 5000 baꞈ ve aˬ mvuhˇ baꞈ hk'aw co maˇ g'a caˇ oˬ. Aˬ mvuhˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'awꞈ k'ai kaꞈ maˇ g'a oˬ. Baꞈ htaw kaꞈ shu k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e k'o k'oˆ leh le, chi hk'e ve aꞈ dawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ te leh le, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw cawˬ awˬ lawn le laiˉ g'aˇ kaꞈ na loꞈ la mawˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn le hk'a dehꞈ na le chi lehˬ le, a cuˇ yaꞈ geh lo laˬ ve sa taˇ yoˬ le, ngaˬ hk'a dehꞈ ca g'aw laˇ oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, ประกันสังคม มาตรา 40 awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve ขึ้นทะเบียน ve chi lehˬ, บัตรคนจน บัตรทอง chi ve htaꞈ maˇ heuˆ la maˇ caˉ daꞈ ceˇ le. Shaˍ ca hkaˇ bon le, maˇ caˉ daꞈ maˇ heuˆ la ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ประกันสังคม มาตรา 40 ลงทะเบียน ve chi le, chi teˇ hkui รัฐบาล เยียวยา laˬ ve 5000 baꞈ g'a tuˬ ve haˆ ลงทะเบียน k'oˆ ve le. Hk'e k'o, บัตรทอง maˇ k'oˆ บัตรคนจน le chi ve nyiˇ yaꞈ maˇ heuˆ la ceˇ ประกันสังคม มาตรา 40 lehˬ le. Yaꞈ hk'aˇ มาตรา 33 leh 39 law k'o maˇ g'a naˉ le, บัตรคนจน maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ มาตรา 40 law k'o บัตรคนจน leh บัตรทอง chi teˇ hpaˍ le, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ yehˇ hpehꞈ ve maˇ heuˆ la ceˇ le, a ciˉ kaꞈ maˇ heuˆ la ceˇ le, ngaˬ hk'a dehꞈ yuˬ yaꞈ laˇ g'a ve le chi teˇ maˬ lehˬ le. Awˬ hk'e le chi kaꞈ na g'a-oˬ hehˉ le, na g'a tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le caˉ daꞈ ve le, caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh le na g'a lawꞈ lawꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon yaꞈ nyi a shaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a heꞈ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ law na chehˇ hehˉ le, teˇ pawˆ nawˬ k'awꞈ k'oˆ ngaˬ hui jaˇ-oˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ k'awꞈ jaˇ-oˬ leh le. Le awˬ viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ mvuhˇmiˬ 10 mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 naˉ. Yaꞈ nyi naˍ baꞈ teˇ le Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ shiˉ k'awꞈ teh g'a ve 24709 g'aˇ cawˬ law le. Chaw suh ve kaꞈ 1466 g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ law mehˍ le. Chaw suh maˇ jaˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ yoˬ le chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o, Philippines le, Philippines law k'o hk'e 12439 g'aˇ tehꞈ g'a ve ce le. Chaw suh ve k'o hk'e 165 g'aˇ cawˬ law le. Ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ maˇ cawˬ law le. Hk'e k'o Malaysia le, Malaysia chi awˬ hk'e 21668 g'aˇ tehꞈ g'a ve ce mehˍ le. Yaꞈ nyi caˇ laˇ le chaw a naˍ hpehꞈ ve awˬ suhˉ naˉ. Hk'e k'o chaw suh ve kaꞈ 318 le. Hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ k'o sheh k'oˆ le 23418 g'aˇ. Indonesia mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ chi hk'e daꞈ chehˇ law le teˇ hkui dawꞈ daꞈ laˇ awˬ lawn mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e tehꞈ tehꞈ k'o liꞈ anˉ htaw g'a tuˬ ve te daꞈ tuˬ maˇ heˆ leh le maˇ hk'e daꞈ cawˇ ve naˉ. Hk'e k'o chaw suh ve kaꞈ 184 g'aˇ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ 3430 g'aˇ tehꞈ g'a ve ce le. Nawˬ maˇ nyi hehˉ taw leh le, 3430 g'aˇ tehꞈ g'a taˍ ve law le. Chaw suh ve kaꞈ 215 g'aˇ yoˬ ce mehˍ le. Hk'e k'o Vietnam mvuhˇmiˬ kaꞈ 9667 g'aˇ yoˬ ce mehˍ le. Chaw suh ve maˇ law mehˍ le, 326 g'aˇ. Hk'e te leh Cambodia le, Cambodia kaꞈ 455 g'aˇ tehꞈ g'a ve ce yaꞈ nyi. Hk'e k'o suh ve kaꞈ 20 g'aˇ law le. Chi teˇ hkui gaˬ leh Cambodia kaꞈ suh maˇ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o Singapore mvuhˇmiˬ kaꞈ 59 g'aˇ tehꞈ g'a ve ce le yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo hk'e te suh ve teˇ maˇ cawˬ law. Laˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ 202 g'aˇ tehꞈ g'a ve ce mehˍ le. Chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui awˬ paˇ awˬ gaˬ la awˬ lawn k'o lehˬ, hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Laˇ huˍ a gaˇ yaˇ chehˇ ma ve le. 202 g'aˇ, Laˇ huˍ a gaˇ, Laˇ huˍ shi, Laˇ huˍ hpu le, k'oˆ hk'e chehˇ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o leh meuˇ Brunei kaꞈ 49 g'aˇ tawˆ la law mehˍ le. 49 g'aˇ. Cawˬ le, a shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ yoˬ le, a naˍ โควิด hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ daꞈ a le chaw shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve k'oˆ ve naˉ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui 100 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ leh le, chaw suh kaꞈ maˇ jaˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le. Yoˬ le k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ cawˇ ve yaꞈ nyi kaꞈ 23000 g'aˇ hpaˆ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le, a naˍ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo taˆ yoˬ ve naˉ. 100 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, teˇ g'aˇ le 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 hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'oˆ a laˇ k'o hk'e, yaꞈ nyi chi 100 pa, 800 pa, 900 pa, 10, caˬ suhˉ awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ caˇ toˇ e tuˬ le naˍ maˇ suh le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le. Maˇ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o g'a jehˇ a ve yoˬ le, a naˍ hpehꞈ a laˇ k'o naˍ a laˇ k'o le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ naˍ jehˇ gaˇ maˇ naˍ hkanˍ gaˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loˍ la ve shaˍ caˬ hkaˇ bon, ประกันสังคม มาตรา 33 ลงทะเบียนไหมคะ มาตรา 33 mvuhˇ awˬ ti nyiˉ jaˇ leuˉ ve le 29 จังหวัด awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน tuˬ loˍ le. อัตโนมัติ g'a ve le oˇ ve law k'o le ประกันสังคม awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ meh chehˇ a nyi hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ hui g'a maˇ g'a ve le chehˇ a nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. มาตรา 40 cawˬ ve law k'o le, nawˬ hui g'a maˇ g'a ve awˬ meh chehˇ nyi hpehꞈ aw ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ naˉ le. Chi 29 จังหวัด nyiˇ jaˇ leuˉ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve le. Hk'e k'o le k'o k'o รัฐบาลย้ายฐาน 2000 baꞈ ga laˇ ve chi hpu g'a tuˬ ve laˇ, hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le k'oˆ leh le na loꞈ la ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Hk'e k'o chi awˬ lawn kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ la le, laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw le. รัฐบาล ga laˇ ve hpu teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ve chi awˬ le, ngaˬ hui yaˇ ehˉ liꞈ henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ chaw caˇ laˇ liꞈ henˇ yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve le. กระทรวงศึกษาธิการ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw รัฐบาล teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga ve chi kaꞈ le, liꞈ henˇ yehˬ hk'aw feu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o liꞈ henˇ yehˬ teˇ caˉ le neˇ hui awˬ pa awˬ e geh teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la ve. Hk'e te leh hpu g'a piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le chi lehˬ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ yaˇ cawˬ leh ngaˬ ve ตัวอย่าง le a ciˉ k'o maˍ laˇ haˍ le. Ngaˬ ve yaˇ miˇ ยุพราช hpawˇ henˇ chehˇ a ve naˉ le ngaˬ ve yaˇ law k'o le, saˍ laꞈ hkoˆ le nawˬ รัฐบาล ga laˬ ve 2000 baꞈ chi nawˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh le, awˬ meh keu kuiˬ feu laˇ ve le. หมายเลขบัญชี g'a feu piˇ ve le. Chehˇ kuiˬ บัตรประชาชน kaꞈ g'a feu piˇ law le online hpawˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a ma te kaꞈ online teˇ g'aˇ te ve mehˍ le. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ feu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu chi gaˬ la k'o le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ caˉ saˍ laꞈ hkoˆ le neˇ hui awˬ pa awˬ e ve ธนาคาร บัญชี htaꞈ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hpu chi taˍ g'a ve lehˬ chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ 31 nyi htaˇ ceˇ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ cawˬ taˍ ve, baꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ toˉ k'o maˇ k'oˆ ve laˇ saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ k'awꞈ nyi nyi leh maˇ k'oˆ a mawˬ k'oˆ yehˬ, baꞈ maˇ cawˬ ve maˇ piˇ kaꞈ maˇ k'oˆ a mawˬ k'oˆ ve. Yaˇ ehˉ liꞈ henˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ yaˇ ehˉ liꞈ henˇ ve caˇ laˇ cawˬ ve hk'a suh le g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ ve hk'a suh le maˇ awˬ maˇ k'oˆ a mawˬ k'oˆ yehˬ ngaˬ k'oˆ ve, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ piˇ a kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ piˇ kaꞈ maˇ k'oˆ a mawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la k'oˆ ve yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve hk'a suh feu la tuˬ yoˬ ceˇ hpu chi teˇ de le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, g'a piˇ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo 2000 baꞈ ve chi kaꞈ le, hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ caˇ puiˉ law k'o teˇ ha pa chehˇ g'a-oˬ mehˍ le. Hk'a leh a yehˇ awˬ meuˇ g'a caˇ ve le. Aˬ htoꞈ 2000 baꞈ gaˬ leh teˇ nyi teˇ vaˇ peuˬ k'o maˇ g'a tuˬ. Teˇ peuˬ teˇ moˍ kaꞈ htaˇ ca caˇ e k'o lehˬ le peuˬ e ve naˉ le, awˬ baˬ ca caˇ e k'o peuˬ e ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ vuiˬ laˇ leh aˉ hk'aw te caˇ k'o laiˉ poˍ g'a caˇ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve kaꞈ le, shaˍ tiꞈ g'a cawˬ leh le g'a pehˇ yehˇ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ, g'a shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ ve mehˍ le. Le, hk'e k'o saˍ ca hkaˇ bon nawˬ ve โครงการ awˬ lawn maˇ loꞈ e htaˇ liꞈ oˇ ve comment a ceuˬ g'aw piˇ a haˍ laˇ. Comment a ceuˬ g'aw laˇ shaˍ mehˍ. YouTube hpawˇ awˬ lawn g'a le. Na nyi gaˇ ve awˬ lawn cawˬ law k'o chi teˇ hkui liꞈ bvuhꞈ leh comment laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'awꞈ laˇ g'a ve hk'a suh le ca leh hk'awꞈ laˇ le. Yaꞈ puiˉ maˇ hk'awꞈ laˇ g'a kaꞈ teˇ haˉ k'awꞈ ca veu laˇ leh hk'awꞈ laˇ le. Hk'e k'o na loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Na gaˇ ve awˬ ceuˬ le. A pa caˬ lonˉ San Francisco hpawˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caˬ lonˉ leh a mehꞈ na htiˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ cai k'oˆ leh hk'e, เสื้อสวยจังเลย ceˇ mehˍ le. Kaˇ laˇ miˬ laˬ ve mehˍ le. สุดาพร นายยอย k'oˆ leh hk'e, nawˬ teˇ nyi hk'e k'oˆ leh naˍ, nawˬ teˇ, nawˬ teˇ ca nyi sha jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le. กินน้ำพริกค่ะ Aˉ hpiꞈ aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ g'a lehꞈ kaꞈ le a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw teˇ geh g'a chehˇ g'a caˇ ve law k'o, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le. Saˍ mvuh ku lonˉ a jaˇ hkui vaꞈ pfuhˍ tehˉ k'o lonˉ teh a kaꞈ le awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ geh awˬ teˇ geh maˇ g'a caˇ k'o le, hehˆ dawˬ kaꞈ k'awꞈ cehˬ ve ceˇ. A lo zuhˇ mvuh caˇ hk'e hk'e k'oˆ yaꞈ. Le นพดล k'oˆ leh แชร์เรียบร้อยแล้ว ceˇ mehˍ le. ขอบคุณค่ะ Na daw shaꞈ leh le, yawˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ a fuiˍ taˇ laˇ-oˬ, Devo da kaꞈ le, kaꞈ tuˉ a ha e caw e caꞈ paˍ kaꞈ le, น้องดาน่าบึ้ง kaꞈ le, e k'o ศิลปะชัย family kaꞈ le, kaꞈ tuˉ a fuiˍ taˇ laˇ lawˬ le. Hk'e k'o, yaˇ loˍ tehˆ ye le, สบายดีหรือเปล่าครับ te le, awˬ bon jaˇ le, สบายดีนะครับ le, awˬ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le YouTube hpawˇ lo 300 a laˬ hk'e 400 hk'e nyi chehˇ law le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Laꞈ maˇ peuˬ kaꞈ 55 maˍ taˇ laˇ awˬ lawn, laꞈ maˇ peuˬ kaꞈ 55 maˍ taˇ laˇ awˬ lawn nyi te tiˉ taˇ te le. Laꞈ maˇ peuˬ teˇ hk'e juˆ kaꞈ le. Ngaˬ dawˇ k'o ngaˬ laˇ yaˇ chi maˇ juˆ puiˉ ve k'o, awˬ na paˇ juˆ taˇ mehˍ, awˬ hawˉ taˇ juˆ yaꞈ le. Awˬ hawˉ kaꞈ nyi g'a k'awꞈ juˆ ce. Hk'e le, k'oˆ ve hpehꞈ ve hk'a suh cuˇ caˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o, Facebook hpawˇ k'awꞈ g'a shaˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hpehꞈ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ puiˉ haˉ meh haw shaˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Yaꞈ sheh สันทราย hpawˇ po htoˇ mvuhˇ yeˬ teˇ suhˍ lonˉ kaꞈ g'a jaˇ gaˇ laˇ ve le. Ngaˬ k'o vaˇ suhˍ ce la ve k'awꞈ dawˇ ve le, pawˍ paˍ pawˍ paˍ g'awˬ te leh, Po hto teˇ hkeh tiˉ laˬ ve le, miˬguiˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ neˉ a mawˬ le. Teˇ suhˍ lonˉ a jaˇ hkui te hu a leh k'awꞈ peu-eˬ mawˬ le. A hpu saˍ saiˍ teˇ taw hpawˇ le, ติ่งดอยลาหู k'oˆ leh teˇ haˉ le le kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. จากแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Miˉ caˬ laˇ k'oˆ leh saˍ laꞈ ma teˇ ca awˬ bon aˉ poꞈ veuꞈ a ve daꞈ jaˇ neˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ laˬ ve le. Awˬ viˉ ma Niˇ hpa le, Niˇ hpa พรสกุล ไพศาล le. Nawˬ awˬ gu shiˍ hk'aˇ chehˇ ve naꞈ uˉ te puiˉ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ ma-oˬ le. Maˇ haꞈ heꞈ mehˍ le, teˇ hkui maˇ haꞈ heꞈ le, teˇ hkui comment g'a haꞈ le, comment le. Haˍ naˆ sehˉ liˇ k'oˆ leh le. Sehˉ liˇ le, chaiˇ jaˇ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ hk'e k'oˆ leh chehˇ jaˇ k'oˆ law, awˬ bon uiˍ jaˇ chehˇ laˇ ve le. Teˇ bvuhꞈ laˇ kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le, caˬ hkui caˬ nuˇ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon teˇ bvuhꞈ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw k'oˆ piˇ leh teˇ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ bvuhꞈ keu laˇ k'oˆ piˇ leh YouTube hpawˇ kaꞈ keu laˇ mawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ teˇ ca awˬ lawn sha taˇ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ na chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Taˇ te loꞈ la shiˍ le, saiˉ chi teˇ le. Caˬ kawˬ le. Yaˇ juˇ k'oˆ leh na chehˇ ve ceˇ le. Na co Laˇ huˍ ma k'oˆ leh saˍ laꞈ ma-oˬ, liꞈ hkawˇ kaꞈ lawˬ a ceˇ, liꞈ hkawˇ maˇ hpaw laˇ mehˍ le, ngaˬ huiˉ ma naꞈ uˉ te ve liꞈ hkawˇ maˇ hpaw mehˍ le, chi ve teˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo le, naꞈ uˉ k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn ceh le. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, guˇ lawˇ hui maˇ deh, a yehˬ nyi-oˬ, hawꞈ jaˬ jaˬ yaw hkuiˉ mehˉ laˬ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma naꞈ uˉ te maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, aˬ hkaˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ, aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ yaw puiˉ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Heh, ha le k'oˆ leh หนึ่ง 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 ngaˇ mehˆ te feu laˇ loˬ le. Ha le, ha le le. A pa caˬ lo San Francisco hpawˇ kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kehˉ awˬ leuˆ ciꞈ ku le, yawˇ k'oˆ leh, teˇ haˉ le le kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. พัชรพร จะทอ k'oˆ leh le ประกันสังคมมาตรา 33 g'a ลงทะเบียนไหมคะ. Maˇ ลงทะเบียน le, ประกันสังคมมาตรา 33 yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a maˇ g'a ve siꞈ chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Le laiˉ g'aˇ lawˬ k'oˆ loꞈ la lawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Baꞈ hk'aw co laˬ ceˇ, baꞈ hk'aw co awˬ suhˉ k'awꞈ te piˇ ve maˇ k'oˆ mawˬ heꞈ le. Awˬ suhˉ te piˇ ve maˇ k'oˆ mawˬ sheˍ le, maˇ k'awꞈ สำรวจ sheˍ ceˇ. Niˇ laˇ, niˇ laˇ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ a viˉ ma-oˬ ceˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Teˇ peuˬ chehˇ teˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ le te loꞈ la jaˇ lawˬ, hk'e te leh naˍ le. Yawˇ maˇ mawˬ piˇ leh le, ngaˬ feu piˇ-aw le, ngaˬ feu piˇ-aw le, teˇ pawˆ lehˬ le. Aˉ vaˬ, aˉ vaˬ hk'aˆ hk'e k'oˆ le naˍ le. Ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Piˇ chaw mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Maiˉ faˇ suhˍ caˇ gaˇ jaˇ mehˍ ceˇ, maˇ faiˇ suhˍ laˇ, maˇ faiˇ suhˍ le. Hk'aw hk'o teˇ k'awꞈ cawˬ le, ngaˬ geh maˇ cawˬ le. G'a caˇ a ceˇ fuiˍ laˇ ngaˬ kaꞈ. Le, pa maˍ haˉ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Laˇ yehˬ suhˍ kaꞈ maˇ g'a sehˉ heꞈ shaˉ heꞈ ceˇ, maˇ g'a sehˉ heꞈ maˇ maˇ g'a shaˉ heꞈ le. Ha lehˬ jaˇ saˍ laꞈ ma teˇ ca awˬ hto laˇ ve ceˇ le. Naˍ suhˉ k'oˆ ve ngaˬ hui tiˉ k'o maˇ g'a te leh ceˇ le. บัตรประชาชน kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le, g'a cuˇ caˇ te ve mehˍ le. Te maˍ-oˬ laˇ ceˇ hk'e k'o naˍ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, teˇ haˉ le le na chehˇ ve วิชัย caˬ sehˉ le. Caˬ sha sehˉ vaˬ k'oˆ leh อาจารย์พูดภาษาจีนได้ไหมครับ ceˇ. Maˇ yaw puiˉ le, saˍ caˬ hkaˇ bon niˉ 我爱你 k'oˆ ve teˇ hkawˇ cawˇ shaˍ le, 我爱你 le. 我爱你 k'oˆ shaˍ laˇ nawˬ hui. 我爱你 le, 我爱你 le. ห้วยไคร้ใหม่ chaw kaꞈ na ve ceˇ le. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ neˬ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a hpuˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ ceh tiˉ g'a hpuˇ chehˇ ve taˇ dawˇ le. Hk'a shuˍ ehˍ g'a hpuˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ gaˬ la k'o le, neˇ hui piˍ pa maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, haꞈ yuˬ leh chehˇ ve ceh tiˉ yoˬ le, te maˇ laˬ-oˬ le. Nawˬ aꞈ kehˉ dawˇ haˍ ve chaw cawˬ sheˍ le, chi pa taw leh awˬ hk'e teˇ pawˆ le le nyi ma i jaˇ leh dawˇ ve, dawˇ maˇ jaˇ laˇ k'o, ngaˬ kehˉ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ sheˍ. Oˇ hk'e dawˇ law k'o ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ le. Oˇ, ngaˬ mawˇ chi, chi, diˇ diˇ teˇ hk'e heˍ k'oˆ ma, hk'aˬ teˇ g'aˇ te laˬ chehˇ a ve le, nawˬ huˉ a ve le chaw. Oˇ, hk'e te le. Awˬ hk'e le g'aw laˇ kaꞈ maˇ g'a le, โทรศัพท์ buˇ buˇ teˇ hpehꞈ heˍ laˇ ve le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ comment laˇ taˍ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga comment laˇ ve teˇ laꞈ sheh le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. Awˬ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, aˬ miˍ haˉ htaˇ ngaˬ oˇ ve awˬ meh maˇ g'a bvuhꞈ leh maˇ g'a g'awˬ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e awˬ meh g'aw laˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ kaꞈ, bvuhꞈ keu a laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le g'a k'awꞈ taˇ laˇ ve, aˉ miˇ haˉ te leh yaꞈ nyi le, k'awꞈ taˇ laˇ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ naˉ. Hk'e k'o naˉ hk'a dehꞈ k'oˆ heˍ nawˬ ve โครงการ awˬ meh. Ngaˬ ve โครงการ chi awˬ hk'e le, a shaꞈ caˉ ve, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ. A lo zuhˬ jaˇ. Ngaˬ tawˇ g'a ve lehˬ, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ haꞈ pehnˇ ve teˇ tawˇ g'a ve le. Laˇ huˍ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ a kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve k'oˆ ve, a ma te le oˇ hk'e k'oˆ le k'o, haꞈ ve hk'oˆ haꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chi ve โครงการ chi teˇ maˬ ca tawˆ la maˇ gaˬ. A sheh teˇ hkui ngaˬ nyi tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ te loꞈ la mawˬ le. Baˬ chi peꞈ baˬ chi peꞈ k'oˆ leh le, oˇ hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui a teˇ hkui k'awꞈ nyi nyi leh teˇ pawˆ k'awꞈ feu laˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ le, yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ k'ai leh awˬ hk'e ngaˬ oˇ ve ca piˇ tawˆ laˇ leh awˬ hk'e, เอกสาร ca piˇ laˇ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ yuˬ k'awꞈ la leh awˬ hk'e piˇ leh awˬ hk'e oˇ kaꞈ le leuˆ tawˆ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le maˇ piˇ laˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e awˬ meh maˇ cawˬ. Awˬ meh kaꞈ maˇ cawˬ, นามสกุล le ชื่อสกุล kaꞈ maˇ cawˬ, บ้านเลขที่ kaꞈ maˇ cawˬ, เบอร์โทรศัพท์ ceh keu laˇ ve, co hk'e le k'o shuˍ laˬ maˇ g'a le. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e yehˬ nyi a mawˬ, yehˬ ca chaˬ nyi, yehˬ suh ca k'awꞈ nyi nyi law k'o, yehˬ kaꞈ daꞈ a mawˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e jehˇ sheˍ k'oˆ laˇ ve mehˍ le. Oˇ teˇ moˍ law k'o, yaꞈ hk'aˇ baꞈ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e oˇ ve teˇ moˍ a naˍ baꞈ teˇ laˬ ve le. Baꞈ maˇ cawˬ ve a naˍ baꞈ teˇ piˇ a ve hk'e te leh awˬ hk'e teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e teˇ yehˬ teˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ lawˬ loꞈ la law ma le. Hk'e k'o, hk'e kaꞈ shu a lawˬ piˇ ve kaꞈ cawˬ, hk'e ve kaꞈ cawˬ, hk'e k'o, chi ve teˇ hkeh k'awꞈ k'oˆ le oˇ ve a. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve nawˬ hui leh awˬ hk'e k'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ lawˬ a dawˇ law k'o le. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ lawˬ a dawˇ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ aˬ teˇ hkui ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ha aˉ poꞈ veuꞈ a ve k'awꞈ keu a ve le. Oˇ ve teˇ maˬ keu a ve awˬ hawˉ k'awꞈ te laˇ mehˍ le. Awˬ suhˉ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ keu laˇ teˇ hkui k'o le. Chi teˇ cuˬ awˬ ha htawꞈ leh keu a laˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ cuˬ te a ve awˬ hawˉ, keu a ve awˬ hawˉ, oˇ teˇ hk'aˇ awˬ liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ le. Maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e, oˉ k'oˍ kaꞈ pawˇ naˍ laˇ ve k'o, nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ laˬ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve ca g'oˇ g'a nyi chi oˉ k'oˍ kaꞈ pawˇ naˍ hk'e te leh ngaˬ oˉ k'oˍ kaꞈ k'awꞈ muiˬ laˇ ve aˉ nyi sha kaꞈ geh laˇ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ laˬ ve chi chi aˬ suhˉ teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ ve ngaˬ ca nyi nyi chi awˬ muiˬ awˬ muiˬ g'aˇ gaˬ law k'oˆ ve bvuhꞈ laˬ ve le. Chi pa taw leh oˇ ve ca g'aꞈ nyi chi nyi maˇ g'a-oˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ hui teˇ pawˆ k'o a chi ngaˬ nyi aˉ poꞈ chi teˇ cuˬ htawꞈ leh awˬ hk'e oˇ kaꞈ keu a laˇ, oˇ ve awˬ hawˉ lo bvuhꞈ a laˇ le. Bvuhꞈ a laˇ htaˇ law k'o awˬ hk'e teˇ maˬ nawˬ bvuhꞈ laˇ cawˇ ve nawˬ hui ve awˬ meh, nawˬ maˇ bvuhꞈ puiˉ law k'o shu a bvuhꞈ tcuh. เบอร์โทรศัพท์ ceh keu a laˇ k'o oˇ ve chi ngaˬ maˇ haꞈ awˬ mehˍ le. Feu laˇ maˇ g'a le. Feu laˇ maˇ g'a. Hk'e k'o nawˬ ve awˬ meh นามสกุล, nawˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti, yehˬ naˍ baꞈ, hk'e te leh ไปรษณีย์ kaꞈ le, hk'e te leh awˬ hk'e เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ keu a laˇ le. Yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ ngaˬ g'a k'awꞈ te k'oꞈ e ve le. Ngaˬ ve โทรศัพท์ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ dawˇ law k'o, yaꞈ nyi lehˬ laiˉ ha baꞈ k'ai ve mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, k'awꞈ te k'oꞈ e piˇ ve le. Hk'e teˇ hpaˍ law k'o k'awꞈ te k'oꞈ e piˇ maˇ k'awꞈ haꞈ laˇ le. Hk'e k'o te maˇ laˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te laˬ teˇ moˍ law k'o, te maˇ g'a le. Aˬ ma te oˇ ve ngaˬ awˬ meh te tawˆ leh le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ teˇ moˍ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ shuˍ aˉ piˇ ve mehˍ le. Teˇ moˍ feu aˉ-oˬ le. Teˇ moˍ feu aˉ-oˬ, 40 g'aˇ awˬ pon. Peuˬ laˇ htaˇ 49 g'aˇ teˇ pawˆ feu le, awˬ lawˉ teˇ pawˆ le. Awˬ lawˉ teˇ pawˆ chi 49 g'aˇ. Yaꞈ nyi 40 g'aˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ shuˍ aˉ ve le. A sheh shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ naˉ, yaꞈ nyi 40 g'aˇ le. Hk'e k'o, aˬ ma teˇ hkui awˬ meh chehˇ nyi hpehꞈ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ keu a laˇ le g'a ve chaw. A yiˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ hui เบอร์โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ mehˍ. Maˇ heˆ k'o mawˇ ngaˬ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la ve k'o shehˆ nyi awˬ leuˉ le nawˬ hui, nawˬ hui oˇ awˬ shu mawˇ teh kuiˬ shehˆ nyi ceh tiˉ teh laˇ ve law mehˍ le. Awˬ leuˉ le nawˬ hui leh awˬ maˇ haꞈ law k'o mawˇ ngaˬ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la ve le. Oˇ hk'e te k'o feu hpfuhˇ kaꞈ ponˬ ve htaꞈ pa taw siˉ lai jaˇ naˉ le k'o, hk'a dehꞈ haꞈ laˇ le โทรศัพท์ le. Feu hpfuhˇ a siˉ lai jaˇ mehˍ. Aˬ ma te le feu hpfuhˇ chi awˬ hk'e a suhˉ teˇ pawˆ hk'e law k'o awˬ hk'e awˬ k'awꞈ a tcuhˉ leh 50 baꞈ 55 baꞈ k'ai k'ai ve k'o, feu hpfuhˇ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ a ciˉ i lehˬ ve te leh awˬ hk'e mawˇ kaꞈ, chi teˇ pawˆ awˬ hk'e ma maˇ 18 peuˬ doˆ laˇ ve, pa kaꞈ pawˆ awˇ maˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e, aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, chi teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a suhˉ htaˇ ngaˬ mawˇ ca vuiˬ htaˇ mawˇ peu eˬ ve le. hk'e mawˇ peu eˬ ve hk'e k'o, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ nyi a ca k'awꞈ vuiˬ awˬ shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ k'o, teˇ pfuhˇ k'awꞈ hpehꞈ leh suhˍ laˇ tuˬ yoˬ le. A suhˉ teˇ pawˆ k'o maˇ maˇ kaꞈ leuˆ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Oˇ feu a laˇ ve hk'e tiˉ cawˬ ve, yaꞈ nyi teˇ k'o hk'e leuˆ tuˬ cawˬ le. Hk'e k'o pa kaꞈ pawˆ kaꞈ yaꞈ nyi a ciˉ cawˬ maˇ sheˍ law le. A suhˉ teˇ pawˆ leh suhˉ teˇ pawˆ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e nawˬ hui taˇ leuˆ piˇ le. Nawˬ a shu yawˇ meh yawˇ hk'a leh bvuhꞈ keu laˇ, awˬ meh chi, awˬ meh leh chehˇ kuiˬ awˬ ti le. Oˇ ve hk'a peu-eˬ maˇ heˆ law k'o ngaˬ shuˍ laˬ maˇ gaˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ nyi a bvuhꞈ keu a k'oˆ laˇ kuiˬ awˬ meh law k'o kaꞈ ciˉ taˇ k'awꞈ bvuhꞈ keu laˇ le. Message hk'aw suh te keu laˇ ve ngaˬ ca nyi maˇ peuˬ k'oˆ ve nawˬ hui maˇ jaˇ leh, teˇ pawˆ k'o message hk'aw te laˬ k'o haꞈ laˇ maˇ g'a mehˍ le. Chi oˇ hk'aw hpeꞈ htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hk'aw ngaˬ huiˉ ma awˬ ha htawꞈ ve awˬ hk'aw lo keu laˇ. Mehˆ k'o message chi teˇ nyi ve chaw laiˉ ha g'aˇ te loꞈ la chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ te loꞈ la mawˇ hawˉ k'awꞈ yaꞈ e ve k'oˆ ma awˬ suhˉ awˬ suhˉ chaw k'awꞈ taˆ la ve le. Hk'e k'o g'aꞈ ca ve a lo taˇ tuˬ yoˬ le, kaˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ law le. Yawˇ maˇ ke hpehꞈ htaˇ gaˬ ve nawˬ dawˇ nyi hk'e te leh ngaˬ awˬ sha k'awꞈ ke maˇ hpehꞈ law le. Hk'e k'o lawˬ hkawˇ la ve le, loˍ jaˇ ve chaw mehˆ kaꞈ โทรศัพท์ te laˇ le, โทรศัพท์ te laˇ k'o kaꞈ ที่อยู่ hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ k'o hpehꞈ le. Nawˬ hui taˇ leuˆ piˇ ngaˬ nyi a chi awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ te laˬ ve maˇ jaˇ ve a pa taw, teˇ nyi ve chi awˬ ha g'aˇ awˬ hiˉ g'aˇ hk'e te loꞈ la leh, oˇ ve ca g'aꞈ nyi law k'o kanˉ kaꞈ te kaꞈ te maˇ hpehꞈ aw law k'oˆ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, chi aˬ teˇ hkui ngaˬ ha nyi g'aˇ awˬ ha htawꞈ leh hk'e oˇ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ te ve awˬ hawˉ lo le. Oˇ kaꞈ bvuhꞈ keu a laˇ, oˇ ve awˬ hawˉ lo ciˉ bvuhꞈ keu a laˇ k'oˆ kuiˬ le. Ngaˬ oˇ hk'e k'oˆ a laˇ hk'e k'o, oˇ hk'e law k'o, ca sha ve naˉ teˇ kaꞈ tiˉ law k'o, teˇ maˬ teˇ maˬ g'awˬ hpfuhˆ nyi k'ai hpfuhˆ taˆ hpfuhˆ yaꞈ hpfuhˆ k'ai hpfuhˆ yaꞈ chi ve k'o hk'e, ba chi peꞈ k'oˆ ve le, chi teˇ g'aˇ k'o hpfuhˆ keu laˇ ve mehˍ shuˍ laˇ ve mehˍ, oˇ ve a ceh g'aꞈ hpfuhˆ toˇ ve le teꞈ chiˉ k'ai maˇ gaˬ ve naˉ. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ nyi suhˉ ve awˬ hk'aw lo le chi teˇ ha pa, a suhˉ teˇ lawˇ leh chi teˇ lawˇ chi awˬ hk'e hk'a caweh huiˍ ve yoˬ le. Chi a pa taw leh teˇ pawˆ ngaˬ nyi a kaꞈ ciˉ te sha laˇ tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o, shu taˇ paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ taˇ laˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui ceh teˇ g'aˇ le le ceh gaˬ tuˬ chi, ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te laˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o, nawˬ mawˇ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te leh lawˬ ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ a laˇ tawˇ pa haˉ law k'o, teˇ maˬ baꞈ maˇ cawˬ ve, nyiˇ maˬ k'o awˬ hk'e yaˇ maˇ jaˇ haˍ g'awˇ jaˇ leh le. Hk'e k'o hk'e shehˆ maˬ k'o hk'e, ngaˬ awˬ hk'e cawˬ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ paˇ ve chaw aꞈ lawˬ piˇ ve yawˇ, yawˇ teꞈ chiˉ baꞈ maˇ cawˬ leh yawˇ maˇ g'a caˇ leh le. Oˇ hk'e ve awˬ lawn teˇ ceuˬ k'o teˇ hpaˍ k'o เบอร์โทรศัพท์ teˇ mehˍ keu a laˇ ve k'oˆ ve, awˬ meh kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a naˉ oˇ hk'e le ve k'o le, maˇ piˇ laˇ gaˇ ve maˇ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e, yawˇ k'oˆ le le, oˇ k'oˆ ce yawˇ k'oˆ leh oˇ ve, aˬ ma k'oˆ le yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, ผู้ใจบุญ ce k'o ผู้ใจบุญ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le teˇ g'aˇ le le yoˬ mehˍ le. Ngaˬ nyi a maˇ heˆ, ngaˬ nyi awˬ hk'e cuˬ ehˉ tcuhˉ leh awˬ hk'e nawˬ nyi a k'awꞈ piˇ laˇ ve hk'e yaꞈ hk'aˇ, chi kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ te k'ai ve pa taw leh g'uˇ suhˍ htaˇ la a ciˉ huiˍ jaˇ le. Hk'e k'o g'uˇ shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o hk'e, chi teˇ pawˆ kaꞈ vaiˇ ve mehˍ le. Aˬ ma te le k'o mawˇ hteˆ tuˬ kaꞈ vuiˬ laˇ-oˬ, mawˇ kaꞈ vuiˬ laˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mawˇ ca k'awꞈ vuiˬ ve le. Hk'e k'o hk'e, shoˍ kaꞈ shoˍ a leh mawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ vuiˬ taˆ laˇ-oˬ ve hk'e k'o nawˬ hui aꞈ, aˬ ma teˇ hkui vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo le haˆ hteˇ a leh haˆ feu a laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, oˇ kaꞈ caˇ laˇ haˆ keu a laˇ mehˍ le. Hk'e k'o a sheh ngaˬ k'oˆ hk'a le, awˬ meh, บ้านเลขที่ le, เบอร์โทรศัพท์ taˇ leuˆ piˇ le. Chi ve i hui kaꞈ chi shehˆ ceuˬ, oˇ hk'e mehˆ law k'o shuˍ laˬ maˇ gaˬ mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, nawˬ maˍ hiˉ tehꞈ awˬ chehˇ ve ce, maˍ hiˉ tehꞈ oˇ hawˉ paˆ oˇ piˇ chaw hk'aˇ awˬ chehˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve chaw, โทรศัพท์ k'oˆ keu laˇ chi te maˇ g'a k'oˆ ve, nawˬ hui oˇ hk'e tawˇ taˇ yaw keu a laˇ mehˍ le. Nawˬ hui liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ law k'o awˬ bon te leh oˇ awˬ paˇ awˬ hkui k'ai leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'e, nawˬ hui suhˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'ai leh awˬ ciˉ bvuhꞈ a k'oˆ piˇ. Nawˬ ve yehˬ naˍ baꞈ maˇ cawˬ law k'o, yawˇ ve yehˬ naˍ baꞈ keu kaꞈ hpehꞈ-aw. Yawˇ ve yehˬ naˍ baꞈ yawˇ ve awˬ meh aꞈ te leh le, โทรศัพท์ kaꞈ yawˇ ve keu. Aˬ ma te leh k'oˆ a meh teˇ hkui shu โทรศัพท์ htaˇ k'o yawˇ jehˬ te laˬ ve leh le. Message hk'aw maˇ haꞈ-aw mehˍ le. Oˇ ve mawˇ le, mawˇ teˇ hpaˍ lawˬ ve teˇ moˍ naˉ le, message hk'aw maˇ haꞈ-aw le. Aˬ meh teˇ hkui oˇ ve hk'aw tiˉ bvuhꞈ kaˉ la le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Aˬ meh teˇ hkui te laˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui aˬ hk'e message hk'aw mawˇ lawˬ a dawˇ law k'o message hk'aw taˇ te loꞈ la. Aˬ meh teˇ hkui ngaˬ nyi a ช่อง haiˉ Laˇ huˍ yaˇ neˉ, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ bawehˇ teˇ bawehˇ te a laˇ ve k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ pon yoˬ le. Oˇ ve le hk'e oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ te loꞈ la. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve ceh tiˉ haꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o hk'e teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ca g'awˆ nyi ve chi htoˇ ngaˬ oˉ k'oˍ a pawˆ na yoˬ. Ngaˬ aˬ miˉ aˉ kaꞈ sha g'a gehˇ ve k'o chaw kaꞈ hk'a biˇ k'ai ve. Hk'e te leh a, yawˇ kaꞈ maˇ heˆ ke kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ piˇ law. Hk'e te chi teˇ pawˆ gaˬ leh yawˇ kaꞈ a lo ciˉ ciˉ bvuhꞈ a paˆ hk'e k'o. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le โทรศัพท์ te loꞈ la leh le naꞈ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Message hpawˇ te laˬ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Message hpawˇ kaꞈ le, hk'e k'o te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. awˬ yanˇ hpaw laˇ ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na nyi tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve le. Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ taˍ ve mawˇ กล่องปันสุข chi teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o kaꞈ teˇ hkui เพจ awˬ hk'aw lo le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo le, ca bvuhꞈ keu aˉ laˇ le. Teˇ hkui ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ g'a nyi leh, ngaˬ nyi awˬ ha chi teˇ maˬ htawnˍ a le le, aˉ poꞈ chi ve hk'a nyi a mehˍ le. Aˉ poꞈ chi ve htawnˍ a leh awˬ hk'e, oˇ ve awˬ hawˉ bvuhꞈ keu a k'oˆ leh k'oˆ hk'e te a laˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o awˬ kaˍ nu taˇ keu a laˇ mehˍ le, awˬ kaˍ nu keu la k'o lehˬ maˇ g'a awˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ sheˍ law. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e, taˇ k'awꞈ lawˬ a laˇ le, taˇ k'awꞈ lawˬ a laˇ sheˍ. Oˇ awˬ kaˍ nu ve maˇ g'a sheˍ, chaw teˇ hpaˍ piˇ a shaˍ le, a ma te leh k'oˆ k'o hk'e, teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a caˇ cawˬ ve hk'e k'o, oˇ hk'e ve mawˬ law k'o, awˬ meh caˇ laˇ cawˬ ve mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ awˬ lawˉ teˇ pawˆ piˇ a ve teˇ pawˆ k'o hk'a dehꞈ g'a nyi hehˉ le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, teˇ pawˆ g'a awˬ kaꞈ nyiˇ pawˆ k'awꞈ te lawˬ loꞈ la kaꞈ cawˬ law le, pehꞈ k'ai daꞈ le, teˇ g'aˇ tcuhˉ g'a caˇ piˇ le, pehꞈ caˇ daꞈ le. Le, hk'e k'o, aˬ teˇ hkui le, g'a maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh caˇ laˇ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Aˬ teˇ hkui yaꞈ nyi mawˇ feu a ve awˬ meh feu taˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Feu taˆ, ngaˬ feu taˆ oˬ ve ceˇ, บริษัท Fresh mehˍ le, Fresh, บริษัท Fresh hk'aw le, yawˇ ve Facebook leh ngaˬ ve Facebook hk'aw ceh keu a mehˍ oˇ ve k'o, aˬ ma te leh haiˬ hk'aw maˇ keu le k'oˆ k'o hk'e, oˇ ve oˇ teˇ hk'awˇ maˇ keu a laˇ. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma Facebook hk'aw suhˍ nyi nyi le, oˇ tcuhˉ mawˬ maˇ leh le. Oˇ kaꞈ tcuhˉ cawˬ maˇ leh le, oˇ kaꞈ chaw tcuhˉ maˇ leh le. Hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'awˇ nyi leh, hk'a dehꞈ haꞈ le, โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ le. ที่นักที่ 2,000 เด็กเรียน ป.4 ได้เงิน 2,000 ไหม A nuˇ ba taˍ leh ม.6 hk'a gaˬ ve g'a ve le, teˇ g'aˇ ve 200 baꞈ le, ปวช ปวส kaꞈ g'a ve ceˇ. Lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ bon te la teˇ hkui ngaˬ huiˉ ma Laˇ huˍ shiˍ aˉ poꞈ le, a naˉ maˇ nehˉ leh a naˉ paˍ nehˉ ve aˉ poꞈ vuiˬ a ve awˬ ha htawnˍ a ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo bvuhꞈ keu aˉ laˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui โทรศัพท์ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ leh le, Messenger hpawˇ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ a le. Teˇ hkui te loꞈ la, yaꞈ sheh teˇ hkui g'aˇ hteꞈ te loꞈ la chehˇ ve saiˉ meh teˇ g'aˇ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o le mvuhˇ hpawˇ ve awˬ yanˇ chehˇ a ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ na nyi tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law kaꞈ, law k'o kaꞈ le liꞈ bvuhꞈ leh comment laˇ hpehꞈ ve le chi teˇ hkui tawˇ shaˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ naˉ, naꞈ uˉ te gaˇ ve le. Naꞈ uˉ maˇ g'a te aˉ leh zuhꞈ meuˇ maˇ k'a ve chaw kaꞈ cawˬ la ve vaˬ. Naꞈ uˉ maˇ k'awꞈ te aˉ leh awˬ hk'e, aˬ moˍ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te laˬ ve teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ve chaw suhˍ te htaˇ k'o, hk'e k'o awˬ hk'e taˇ leuˇ piˇ le loˍ chehˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e, aˬ teˇ hkui ngaˬ nyiˇ g'aˇ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ te ve, Laˇ huˍ awˬ moˍ ve hawˉ le. Ngaˬ ve a te laˬ le, 0910699998 le chi teˇ hkui ngaˬ Facebook hpawˇ paˍ muꞈ laˇ taˍ ve le. 0910699998 ngaˬ ve tawˇ sha jaˇ k'aw teˇ awˇ mehˆ le hk'e te leh hiˉ le awˬ leh meuˇ hpawˇ le. เวียงแก่น chaw kaꞈ na ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le, เวียงแก่น chaw le. Na miˇ tehꞈ bon โทรศัพท์ feu laˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le naˍ le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ taˇ bvuhꞈ laˇ, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ heˆ a teˇ hkui awˬ ha hpaˇ niˇ hk'aw taˇ te loꞈ la le. Maˇ heˆ yawˇ, maˇ heˆ chi teˇ hkui yawˇ cawˇ ไลฟ์สด hk'aw bvuhꞈ keu laˇ chehˇ k'oˆ ma. Messenger maˇ heˆ ve cawˇ ve a. ไลฟ์สด te chehˇ ve awˬ hawˉ bvuhꞈ laˇ chehˇ ve k'oˆ ma. Oˇ kaꞈ bvuhꞈ laˇ kaꞈ maˇ mawˬ, ngaˬ ca ca maˇ g'a teˇ haˉ ve awˬ hiˉ awˬ hiˉ nawˬ ca nyi nyi le. Laꞈ ma peuˬ juˇ keu aˉ maˇ heˆ, liꞈ bvuhꞈ keu aˉ maˇ heˆ, teˇ haˉ ve awˬ hiˉ hpaˆ bvuhꞈ laˬ chehˇ ve k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ te laˬ le, awˬ bon te leh le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ te laˬ laˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui na nyi daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ kaꞈ le teˇ geh na nyi daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'awꞈ laˇ g'a ve hk'a suhˍ hk'awꞈ laˇ le. Nawˬ hui teˇ hpaˍ le, hpu taˇ ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ k'ai oˬ ve, hk'aˬ hk'e k'ai oˬ ve, hk'aˬ hk'e te ve mawˬ gaˇ law k'o, chi Facebook hk'aw ca nyi mehˍ le, oˇ kaꞈ keu a ve yoˬ le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, รับชมอยู่ ceˇ le. Saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Yehˇ k'ai ve hk'aˬ ma le. Ngaˬ ve hkawˇ huˉ a heˍ, nawˬ ngaˬ geh te laˬ k'o ngaˬ ve hkawˇ. Ngaˬ ve awˬ hkawˇ huˉ a heˍ, maˇ heˆ k'o maˇ kaˇ. Ngaˬ ve awˬ hkawˇ, haˉ, kaˇ oˬ, kaˇ oˬ. Ngaˬ teˇ hkui nawˬ awˬ hkawˇ na chehˇ ve awˬ shehˍ ma yoˬ. Ngaˬ le, liꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ k'oˆ leh, a hk'e te nyi nuˇ hpa do bvuhꞈ feu laˇ mawˬ laˇ, saˍ laˍ ma oˬ. A shu naˉ, nuˇ hpa do bvuhꞈ feu laˇ mawˬ laˇ. Bvuhꞈ feu laˇ, bvuhꞈ feu laˇ mawˬ e. Teˇ g'aˇ bvuhꞈ feu laˇ mawˬ, nuˇ hpa do aˬ teˇ hkui Feu a laˇ, Nawˇ hpa do chehˇ kuiˬ feu a laˇ oˬ ve, yaꞈ nyi feu laˇ oˬ ve. Nawˇ hpa do chi awˬ le, Nawˇ hpa do oˇ chehˇ leh ngaˬ awˬ hk'e ngaˬ teˇ g'aˇ leh, ca kaꞈ laˇ paˍ ngaˬ maˇ cawˬ, liꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ, hk'e cawˬ ve, baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ le, baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ hk'e k'o chaw, yehˬ ngaˬ yehˬ paˇ lo ve teˇ g'aˇ kaꞈ baꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ teˇ g'aˇ teˇ k'oˍ ve, yaˇ ehˉ kaꞈ nyiˇ g'aˇ liꞈ henˇ chehˇ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ feu laˇ yoˬ hk'e k'o, awˬ pa awˬ e chaw mawˇ kaꞈ, mawˇ kaꞈ mawˇ jaˇ oˬ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ ca te caˇ maˇ g'a, veˆ veˆ hpehꞈ ve lo paˍ hpehꞈ le. Saˍ laꞈ ma oˇ hk'e mehˍ ngaˬ k'o, teꞈ chiˉ g'aˇ va kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, ngaˬ leˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ laˇ ve saˍ laꞈ ma oˬ, shu va mehˆ te leh, ngaˬ hui k'o, va mehˆ kaꞈ maˇ g'a te daꞈ, teˇ ceuˬ k'o ngaˬ e kaꞈ suh poˬ liˇ vuiˇ poˬ, teˇ ceuˬ k'o, teˇ ceuˬ k'o ngaˬ awˬ hk'e le ngaˬ yaˇ chi awˬ yehˬ k'a ca leh awˬ yaˇ maˇ jaˇ shiˍ leh te laˇ maˇ g'a dawˇ leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hk'aw hkuˉ ve le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ nyi ma luˬ leh dawˇ nawˇ jaˇ mehˆ tawꞈ jaˇ k'o saˍ laꞈ ma. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve pa taw leh le ngaˬ lo geh lawˬ ve hk'aˬ ma g'a kaꞈ le haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve. Yawˇ hpa do nyiˇ g'aˇ naˍ lawˬ la vaˬ nawˬ teˇ pawˆ teˇ feu laˇ. Teˇ pawˆ teˇ nawˬ a k'oˆ la ve nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te teˇ k'awꞈ feu laˇ, k'awꞈ feu laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hteˆ feu laˇ teˇ g'aˇ po e laˇ. Yaꞈ sheh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ po, teˇ g'aˇ po ce feu laˇ ve, pehˬ caˇ daꞈ sheˍ. Awˬ meh maˇ k'oˆ a laˇ, Nawˇ hpa do suhˍ piˇ a, yawˇ ve htiˇ yuˬ a feu a hk'e k'oˆ k'oˆ leh nawˬ hui. Ngaˬ le, ngaˬ awˬ meh awˬ le, iˉ taˍ meh ve teˇ haˉ le le nawˬ a kuˬ lehˉ kuˬ hk'e te laˇ ve liꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ leh saˍ laꞈ ma maˇ pa taw leh k'oˆ k'o le, ngaˬ liꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ hk'e a hk'e ngaˬ shu a ca cuˇ leh oˇ kuˬ lehˉ kuˬ te maˍ laˇ suh ve k'oˆ ma hk'e te leh, oˇ ve te ngaˬ teˇ hkui teˇ kawꞈ k'awꞈ feu a laˇ oˬ, Nawˇ hpa do geh ca yuˬ e teˇ g'aˇ teˇ kawꞈ le, Nawˇ hpa do geh laˇ. Teˇ kawꞈ feu a yaꞈ teˇ kawꞈ maˇ k'awꞈ gaˬ la e hehˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'awꞈ gaˬ la hehˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ feu laˇ. Teˇ kawꞈ k'awꞈ lawˉ pehˬ caˇ sheˍ nawˬ nyi a e laˇ hk'e te leh teˇ kawꞈ k'awꞈ feu taˍ laˇ. A shu awˬ meh a feu laˇ ve le saˍ laꞈ ma. Nawˇ hpa do a k'oˆ yehˬ, Nawˇ hpa do a feu a k'oˆ ve nawˬ hui. Nawˬ a maˇ feu laˇ maˇ te leh k'oˆ k'o, nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ peꞈ laˇ. Teˇ maˬ nawˬ a feu laˇ maˇ g'a, nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ k'oˆ laˇ puiˉ leh hk'e k'o a teˇ hkui shu hto ve, yawˇ maˇ bvuhꞈ ve leh yawˇ kaꞈ chehˇ maˇ heˆ maˇ heˆ. Naˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ hk'e k'oˆ piˇ ve saˍ laꞈ. Nawˬ naˇ sheˍ, nawˬ naˇ sheˍ. Nawˬ naˇ sheˍ. Nawˬ โทรศัพท์ cawˬ a teˇ hkui shu โทรศัพท์ te leh nawˬ haꞈ maˇ puiˉ law k'o, nawˬ haꞈ maˇ puiˉ law k'o awˬ hk'e shu maˇ k'awꞈ shuˍ laˇ la ve nawˬ a. Nawˇ hpa do yawˇ yuˬ piˇ laˇ ceˇ, yawˇ yuˬ piˇ laˇ ceˇ k'oˆ laˇ mawˬ mehˆ kaꞈ nawˬ yawˇ geh ca yuˬ e a teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ teˇ kawꞈ law k'o teˇ yaꞈ k'awꞈ piˇ a e laˇ. Oˇ hk'e te laˇ e, Nawˇ hpa do yawˇ nawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ e, piˇ laˇ teˇ g'aˇ teˇ yehˬ ve teˇ choˆ teˇ choˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ shu a k'awꞈ yaw daꞈ cawˇ saˍ ma awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ nyiˇ g'aˇ yehˬ k'a G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Ngaˬ liˇ luˬ maˇ mawˬ bvuhˉ leh chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ laˬ maˇ laˬ leh chi hk'e โทรศัพท์ bi tu tu laˬ tu laˬ maˇ k'o, maˇ k'oˆ puiˉ k'o saˍ laꞈ ma. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nawˇ hpa do a k'oˆ piˇ a nawˬ iˉ suhˍ taˆ laˇ oˬ, iˉ suhˍ taˆ laˇ oˬ. Nawˇ hpa do nawˬ g'awˇ lawˉ piˇ a k'oˆ piˇ a, mvuhˇ teˇ choˆ oˇ teˇ yaꞈ k'awꞈ piˇ a k'oˆ piˇ a ngaˬ yawˇ a e. Awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ nawˬ nyiˇ g'aˇ taˇ naꞈ taˇ gawˬ piˇ, shu a naꞈ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Iˉ suhˍ taˆ k'awꞈ lawˉ piˇ mehˍ Nawˇ hpa do, Nawˇ hpa do kaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ feu taˆ laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ hk'e te yoˬ. Hk'e k'o nawˬ shu a tawˇ yaw daꞈ cawˇ heˆ hk'e te yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ hk'e te yoˬ. Nyi sheˍ le loˍ jaˇ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ chehˇ heꞈ ve le hk'e k'o, a le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a ga taˇ laˇ ve, g'a ga taˇ laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui taˇ ve chi awˬ hk'e taˇ dawˇ haˍ mehˍ le. Ngaˬ nyi a kaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ hpu piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ taˇ leh te laˇ chehˇ ve le teˇ yaꞈ law k'o kaꞈ le. Hello, hello, hello. Maˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Kaˇ-oˬ leh a. Hello. Saˍ laꞈ ma nawˬ mehˆ ngaˬ mehˆ uˉ ve lawˬ ve mehˆ, suhˉ meuˇ geh awˬ ve beu hto lawˬ ve mehˆ a g'a sheˍ leh suhˉ meuˇ. Piˇ laˇ-oˬ ve mawˬ ve ngaˬ kaꞈ k'awꞈ leuˉ-oˬ ve. Maˇ heˆ saˍ ma hk'e k'o nawˬ chaw teˇ hkui ngaˬ ve uˉ nawˬ ve yaꞈ hpaw na kuiˬ awˬ ngaˬ ve hk'awꞈ bvuhꞈ gaˇ taˇ laˇ k'o, nawˬ ba chi bvuhꞈ hk'e le ma k'o, nawˬ ve beu hto bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'e le. Oˇ hk'e awˬ te maˇ g'a teˇ hkui sheˍ, chaw teˇ hk'aˇ yawˇ ve message hpfuhˇ a nyi shaˍ. Nawˬ aˉ bvuhꞈ keu mehˍ laˇ. Teˇ hkui sheˍ ngaˬ suhˉ htaˇ yawˇ feu laˇ-oˬ ve. Ngaˬ Facebook hk'aw g'a k'awꞈ loꞈ e nyi sheˍ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ law. Teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ. Nawˬ bvuhꞈ keu teˇ hkui sheˍ ngaˬ Messenger k'awꞈ faˆ nyi shaˍ nawˬ. Awˬ chi tcuhˉ vai ha teꞈ k'o, uˉ meuˇ, uˉ meuˇ, uˉ meuˇ, uˉ meuˇ kehˬ ve, ce neˇ ce neˇ ce, tcuhˉ vai law. Awˬ hk'e nawˬ oˇ ve haˉ bvuhꞈ keu mehˍ laˇ, awˬ na taˆ heꞈ. 084 084 5521 5521 375 375. Haˉ k'awꞈ k'oˆ nyi nawˬ. 084 55 5521 375. 75. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ. Ga daꞈ ve le. เบอร์โทรศัพท์ ca laˇ kaꞈ g'a piˇ ve le, ga daꞈ ve le. Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ga daꞈ ve le. Aˬ ma meh maˇ k'oˆ laˇ mawˬ ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ tawˆ g'a le. Awˬ viˉ ma yawˇ aˬ ma meh naˍ maˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ viˉ ma uˉ meuˇ nawˬ awˬ hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ laˇ mawˬ le, laiˉ pawˆ ca laˇ-oˬ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ceˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le. Nawˬ huiˉ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le hk'a shuˍ yoˬ le, hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ huiˉ ma kaꞈ le puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, chaw ceuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te chehˇ ve le. Teˇ ha เปอร์เซ็นต์ maˇ daꞈ maˇ biˇ k'oˆ kaꞈ le, biˇ la tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve le. Teˇ ha เปอร์เซ็นต์ awˬ te laˇ maˇ g'a la. Yaꞈ hk'aˇ, te g'a ve hk'a shuˍ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te laˇ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ nyi a kaꞈ a loˉ maˇ heˆ k'o tehꞈ tehꞈ k'o hpu feu piˇ a gaˇ ve hpu feu k'o awˬ hk'e ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ heˆ le. Hpu feu k'o teˇ hpaˍ k'o maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve ca caˇ k'ai ve htaꞈ pa taw leh chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e hpu to maˇ g'a feu piˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'e teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ law le. Hkeuˉ te ve oˇ hk'e le te ngaˬ jehˬ awˬ โทรศัพท์ caˉ daꞈ laˬ ve cawˬ mehˍ le. Oˇ hk'e ve kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'e, oˇ ve k'o hkeuˉ te le. Hk'e te leh yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ caˇ tuˬ feu piˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui nuˇ cuˉ g'uiˬ mui feu a, chi feu oˇ feu k'oˆ chi te laˇ maˇ g'a mehˍ le. Teˇ g'aˇ le te laˇ maˇ g'a. G'aꞈ vuiˬ kaꞈ maˇ g'a le. Ca g'aꞈ vuiˬ kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ nyiˇ g'aˇ te g'a ve chi awˬ hk'e, nawˬ maˇ maˇ taˍ lonˉ ca taˆ oˬ laˇ leh le, pa kaꞈ pawˇ teˇ ca taˆ laˇ leh te laˇ ve, oˇ hk'e te laˇ g'a ve yoˬ. Chi ceh yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ le, chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ leh a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ vaˇ shiˍ juˇ gaˇ law k'o le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ keu a ve maˇ g'a ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ca juˇ ve hpehꞈ ve ceˇ. Cuˇ awˬ le suhˉ ve hku ro htaˇ yaˇ ru ราชพฤกษ์ hpawˇ le, ห้าง Promenada le, hk'e te leh Central Fest le, hk'e te leh ศูนย์ประชุม แสดงสินค้านานาชาติ leh ประจำอำเภอ โรงพยาบาลประจำอำเภอ teˇ kaˬ le le ceˇ le shawˉ le. Naˆ tsuhˇ vaˇ shiˍ juˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ leh a naˍ suhˍ ceuˬ ve le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ le, บัตรประชาชน ka k'ai leh ca juˇ la hpehꞈ ve ceˇ. Kaˇ laˇ hkawˇ law k'o walk in k'oˆ ve le, juˇ loꞈ la k'oˆ ve naˉ le. Juˇ loꞈ e leh hk'e ca juˇ la k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ teˇ moˍ hk'e naˆ tsuhˇ juˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, chaw mawˇ htaꞈ le, chaw mawˇ htaꞈ leh awˬ hk'e a naˍ suhˍ ceuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ suhˍ leh ca juˇ la ceˇ le. OK, maˇ cawˬ heꞈ le naˍ le, maˇ cawˬ k'o jehˇ a yoˬ le. Maˇ k'awꞈ te laˬ le, oˇ pawˆ tiˉ te laˬ ve law ngaˬ hpawˇ le, ngaˬ ve โทรศัพท์ chi ไลฟ์สด te chehˇ ve, ngaˬ hk'aˬ laˇ k'o maˇ hpehꞈ ve tawˆ e ve mehˍ le. Hk'e k'o chaw chehˇ awˬ ha g'a nyi chehˇ ve kaꞈ maˇ g'a nyi-oˬ naˉ le. Hk'e k'o, aˬ teˇ hkui ไลฟ์สด peuˬ htaˇ te laˬ le, shaꞈ caˬ hkaˇ bon taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ te k'ai hpehꞈ-aw le yawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, zuhꞈ muiˉ jaw laˇ k'o maˇ suhˍ mehˍ le. OK le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, shaꞈ caˬ hkaˇ bon a, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yuˬ laˇ. Oˇ ve พรทิพย์ caꞈ uiˍ le, อยากได้ของปันสุข อยากได้ของปันสุข law k'o oˇ pawˆ g'a te laˬ ve le. Oˇ haiˉ laˇ oˬ yaˇ hpawˇ, oˇ g'a teˇ hkui ngaˬ nyi awˬ ha htawꞈ leh te keu laˇ le, chi peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o le. Aˬ ma te leh hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ huiˉ maˇ g'aꞈ ca ve mehˆ muiˬ jaˇ leh k'o lawˬ hkawˇ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Laiˉ kaꞈ bvuhꞈ keu laˇ k'o hk'aˬ ve hk'aˬ ve naˍ maˇ suhˍ le. G'aꞈ ca mvuhˬ teˇ hkui ce aˉ la le, loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ce aˉ la le, hk'e k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ kaꞈ tiˉ bvuhꞈ laˇ le. Bvuhꞈ kaꞈ bvuhꞈ sha k'o le, ci kaꞈ maˇ ce aˉ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ k'o le, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaꞈ nyi bvuhꞈ laˇ k'o lehˬ maˇ suhˍ mehˍ le. Teˇ ha เปอร์เซ็นต์ maˇ laˇ pa kaˇ le. Awˬ lawn k'o maˇ mawˬ kuiˬ k'o maˇ mawˬ e la ve le. Messenger hk'aw le. G'a jaw ve k'o taˇ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ sheˍ le. Nyi shehˆ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ teˇ hkui awˇ pawˆ ngaˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ k'ai tuˬ naˍ maˇ sheˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ paˍ cawˬ maˇ la k'o hk'e, awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'ai tuˬ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ tiˉ te leh peuˬ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ huiˍ tiˉ k'o hk'a caweh huiˍ a lawˬ le. Mawˇ vuiˬ mawˇ htiˆ ve le. Mawˇ vuiˬ mawˇ ca, mawˇ k'awꞈ suˍ laˇ ve le. Mawˇ ca vuiˬ ve, hk'e te leh mawˇ htiˆ ve taˆ suˍ ve kaꞈ, teˇ kaˇ kaˇ k'ai ve k'oˆ ve hk'e k'o hk'e hk'a caweh huiˍ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ a ciˉ na g'a laˇ tuˬ loˍ ve le. Hk'e k'o hk'e maˇ g'a sheˍ ve teˇ hpaˍ neˇ hk'e k'o hk'e loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ lawn ga daꞈ k'ai shaˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ battery kaꞈ peu-eˬ te chehˇ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ Facebook page ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve le, Hi Laˇ huˍ yaˇ le page Facebook chi awˬ hk'aw lo g'a ga hpaw na leh le teˇ g'aˇ teˇ share le. Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a ga share laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Leh le liꞈ bvuhꞈ leh g'a ga comment laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, chaw hpawˇ lo kaꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e g'a ga nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o ngaˬ huiˉ maˇ ve slogan le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ le, ha lehˬ tuˬ te aˉ haˍ le, haˉ te ve shu kaꞈ โทรศัพท์ te la jaˇ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ. Bye bye. Sawˉ naˍ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'aꞈ mi piˇ mehˍ le. Shaˍ caˬ hkaˉ bon geh te loˍ la gaˇ haˉ te loˍ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Nawˬ mawˇ oˬ hpeꞈ hk'aw keu a leh yuˬ เบอร์โทรศัพท์.